Nyang penting beutateupeue lé persoalan uroe nyoe bahwa kekuatan hukum dimat oleh polisi, oleh TNI, oleh bideueng-bideueng awaknyan. Sedangkan geutanyoe GAM nyoe hana pengaruh lé, hana fungsi sapeue lé, hana beudé, hana sapeue, hana keumando lé. Kenapa? GAM nyang na panglima hana lé keumando kepada ideologi GAM. Awaknyan ka jeuet keu bahagian pada RI di Aceh. Nyang peureulée tatanggapi ilée adalah bék piléh-piléh ilée gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, nyan bék piléh ilée. Semoga kekuatan rakyat bersatu. Hana lé ateueh nama kelompok partai ini dan partai. Harus tasepakati ilée bahwa bak 2022, 2023, 2024, hana piléh-piléh gubernur, bupati, DPRA, DPRK. Nyang lôn maksud ilée adalah ureuëng nyang peugah droe bersumpah ngon ideologi Aceh Merdeka. Nyang lôn maksud adalah nyang bersumpah droe ngon baiat Aceh Merdeka, hareuem tabek bendera, hareuem cok jabatan, hareuem teurimong peurintah. Nyan keuh ureuëng nyan ilée nyang bék tapiléh. Oh, dicok lé gob, ka lheueh lôn peugah. Itu memang kon tujuan nyang baik cok, memang nyan adalah kekuatan Indonesia. Bék som-som. Bék peugah meunyoe kée jeuet keu gubernur akan begini, akan begitu, nyan kon. Ka lheueh lôn peugah definisi gubernur nyan adalah perpanjangan sambung jaroe Indonesia. DPRA adalah nyan sambung jaroe untuk membuat kanun-kanun yang menyangkut dengan kekuatan Indonesia. Nyan bupati, gubernur nyan saban. DPD meunan cit, nyan adalah sambung jaroe dari Jakarta untuk Indonesia, untuk Aceh, untuk memperkuat, untuk menjaga keamanan, stabilitas NKRI di Aceh. Nyoe harus pahami. Meunyoe droe mantong neupiléh, oh, karena si A jago that, viral that, neupiléh, berarti neupiléh jeuet, berarti nyan ka saban. Ureuëng droeneuh berarti bahagian dari kepengkhianatan. Awai tapike atau sebagian hana teupeue nyang perpanjangan Indonesia. Dipike göt untuk Aceh. Ha, teuduek awaknyan göt. Ternyata inoe kalau taevaluasi hana göt mandum. Mandum ureuëng nyan adalah untuk mita-mita raseuki keudroe, peukaya droe, mita jabatan, berarti peukaya droe sekian keturunan. Inoe DPRA, inoe padub na gaji, barokon meurot-rot lagée tanyoe. Ha, hana keureuja, meunan ka jeuet keu DPRA, ka hana gaji. Ka garang peugah awak. Sigoe-goe meusu lé kreueh-kreueh, ka lé viral, ka lé habéh saboh masa, buy the time, makin meuulur-ulur watée. Ha, meunan cit gubernur, watée kampanye peugah beugini, ka lé saboh watée, ka habéh lé masa saboh watée. Ban ka jeuet, nyang kaya awaknyan, nyang le moto awaknyan, nyang le rumoh awaknyan, nyang le inong awaknyan, nupeue awaknyan mandum ureuëng. Geutanyoe nyang piléh awaknyan ka deuh meugadée-gadée. Di awaknyan jeuet keu lamiet Indonesia, geutanyoe jeuet keu lamiet awaknyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keu droeneuh. Keu mandum TNA agam, TNA inong, balée nyang meusipreuk ban seuluruh Aceh, dan keu mandum para aktivis GAM nyang mantong tinggai di luwa maupun di dalam. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, hana pre-pre sabe-sabe lôn peumulia keu mandum aneuëk bansa nyang mantong pike teuhadap naseb peujuangan Aceh uroe nyoe nyang ka 16 thon, tatamah 32 thon, berarti ka 48 thon ka peusoalan Aceh nyoe. Gohlom na saboh tanda-tanda lagée harapan seunambong daripada peujuangan indatu teuh. Seumaken runyam lheueh meucok damé, nyang ka lheueh lôn peugah cut sabe-sabe. Tapi teutap lôn evaluasi, alhamdulillah seuteulah geutanyoe beurgeurak laju-laju, tapeugöt siaran-siaran langsung, tapeugöt statement-statement, takunjungi-takunjungi, alhamdulillah, mandum aneuëk bansa uroe nyoe ka mupeue masalah ilée, ka mupat masalah pakon peujuangan Aceh jeuet keu lagée nyoe rupa, teuntée hana lé harapan, malah meutamah pak luyak. Nyan ka mupat masalah. Deungon ditandai le video-video siaran-siaran nyang disampaikan oleh anggota GAM di lapangan, oleh aktivis, oleh peue mantong ka geusampaikan uroe nyoe bahwa peusoalan Aceh nyoe ka saban-saban ka muphom bahwa peujuangan nyoe ka dikhianati oleh peureuté nyang ka lheueh lôn sampai-sampaikan sabe. Nyoe hana peue lé lôn peuluwah. Alhamdulillah, uroe nyoe, walaupun seubahagian aneuëk bansa na mantong pupheb, pupheb keugiatan-keugiatan ureuëng laén nyang teungoh peugo-peugo, teungoh peutrang-peutrang, teungoh meuhimbau-himbau, nyan jipeuphép. Nyan sabe lôn peugah, nyan tukang-tukang peuphép nyan, nyan memang na di dalam kawasan-kawasan gerombolan. Nyan hana peuhireuen. Watée tapeugah meunoe, pasi diseuôt meudeh. Meunan cit dinoe, alhamdulillah, dinoe lintas barat, lintas timu, baik di luwa nanggroe, lintas teungoh, luwa nanggroe, nyoe mandum ka geukumpôi pikeran-pikeran dan meusaboh droe untuk bahas teuntang peusoalan Aceh, peue nyang harôh geucok sikap. Jadi lôn memang beda mungkin dengan video-video syedara-syedara nyang laén, mungkin beda. Di lôn khusus membahas teuntang peusoalan evaluasi teuntang Aceh uroe nyoe nyang ka 4-2 di miyueb MoU Helsinki. Alhamdulillah, MoU Helsinki nyan ka maté. Jadi keutika ka maté, bék na lé istilah meunyoe hana jalan MoU Helsinki GAM bangkét. Nyan hana peue kheun lé, peubangkét laju keudeh. Jadi hana payah peugah lé, nyan bék sampai enteuk na lom pihak peugah, nyan pajan bangkét, bék peugah-peugah bangkét. Ha, nyan bahasa-bahasa untuk peuleumoh daripada syedara laén. Tapi geutanyoe jeuet tabi masukan, jeuet tadiskusi, nyoe lagée nyoe. Na ruweueng-ruweueng diskusi, geutanyoe tatamong berdiskusi. Tasampaikan kiban cara langkah-langkah nyang harôh tabergerak. Memang uroe nyoe saban-saban takalon, di Aceh nyoe memang nyan ka lôn peugah, keutika berjalan hukum kon hukum lagée lam peujuangan, teuntée pasti na peumaksaan, na ancaman, dan seterusnya dari pihak pemerintah. Nyan ka pasti. Karena uroe nyoe peue sabab, lôn peugah GAM hana lé, GAM ka dibubarkan, GAM hana lé beudé. Jadi awaknyan hana seugan lé, hana teumakot lé. Oh, tajak balah ancam. Umpama jih, oh, bék neukheun-kheun kamoe, bék neuancam-ancam keu kamoe, kamoe mantong siap ini tu. Nyan sah-sah mantong. Tapi awaknyan ka gerai peukhém tu memang. Nyan bak hak awaknyan peukhém. Dikira lheueh taancam ka lheueh. Ha, ka lheueh sigoe. Ha, meunan cit dari DPRA lheueh geupeugöt suara tinggi-tinggi mandum viral, ka lheueh sigoe. Tapi nyan tacok nyang positif. Deungon na geubri seumangat-seumangat meunan oleh pihak laén, pike lom. Ha, memang hana mungken, umpama jih lagée na Pang Sumatra nyang uroe nyoe sangat viral, menyikapi persoalan kadis daripada pendidikan, diancam guru, diancam murid sekolah meunyoe hana vaksin. Kemudian oleh Pang Sumatra geubalah pernyataan nyan dengan sangat keras. Tapi kemudian oleh sebahagian bangsa dipeugah peue, haba-haba sot. Meunyoe peureulée beugerak laju, jak laju mat bak takue. Hai teungku-teungku, hana mungken Teungku Pang Sumatra geujak laju mat bak takue, sementara keukuatan geutanyoe nyoe watée tajak bak dinas, pageue mantong han lewat tatamong. Karena dijaga, nyan dijaga oleh polisi, dijaga oleh TNI, dijaga mandum nyan, semoga awaknyan aman. Jadi geutanyoe nyang mampu nyoe taancam atau taserukan atau takomplain awaknyan lewat media-media. Semoga aneuk bangsa beusadar bahwa kondisi Aceh lagée nyoe. Memang geutanyoe hana mungken tabeugerak. Kenapa? Lôn peugah, watée tajak deungon tangan kosong sidroe, dua droe dan pat droe, nyan hana mungken. Awai dihadang ilée bak kantô, bak pageue daripada dinas, bak pageue gubunur, ka lheueh takalon-kalon. Hana mungken teumbus keunan. Tapi watée masa GAM, watée ka geupeugöt ancaman, nyan singoh ka keujadian. Karena mantong na beudé. Ya, awaknyan pun teumakot, hai jeuet ancam keupada anggota GAM, hai jeuet ancam keupada rakyat, karena singoh na GAM likot nyang akan bergerak. Tapi kondisi uroe nyoe teungku-teungku meutuah harus neupahami. Jadi bék neupeuleumoh lom haba-haba gob. Ha, jadi uroe nyoe di Teungku Pang Sumatra ka lheueh geupeugöt geurakan-geurakan meusaboh GAM. Mungken meusaboh GAM nyoe gohlom watée, gohlom na teupat watée untuk dilakukan geurakan lagée harapan. Nyoe harus neupahami, syedara-syedara lôn. Maka seharusnya nyoe harus taapresiasi. Taapresiasi keu mandum aneuk bangsa nyang mantong tem peugah teuntang masalah Aceh. Ha, jadi nyoe nyang peureulée tapahami. Karena meunyoe tajak kon taancam lewat media atau kon taserukan lewat media, tajak keudroe, tapakat rakan-rakan han ék meujak-jak. Karena dengan alasan hana péng, hana ini, hana transport, hana itu, segala macam. Na media lagée nyoe, taserukan lewat media. Semoga su-su nyoe troh. Walaupun hana dengan kekerasan, tapi minimal na dengan kata-kata. Ha, jadi alhamdulillah, uroe nyoe semakin memahami mandum aneuk bangsa. Tapi na teutap sidroe dua droe nyang akan meupeuleumoh haba-haba nyan. Nyan Hana peue, nyang ka biasa lôn peugah. Nyang peunteng geutanyoe uroe nyoe, mandum bansa Aceh nyoe, seumaken ukeue nyoe seumaken tapeukuat droe teuh. Watée ka na watée tacok tindakan, tacok sikap, nyan barô wayée teupeue droe. Nyoe ka lheueh lôn peugah. Jadi, han jeuet tapeusalah Pam Sumatra. Pam Sumatra ka geubeurgeurak lagée bisa droe, lagée mampu droe ka geulakukan. Peunoh mungken beurisiko, kareuna mungken nyan nyang bisa geulakukan. Pakon hana geujak langsong, nyan hana peue jak peugah. Nyang peunteng ka lheueh geusurukan. Meunyoe droeneuh jeuet neujak, neujak. Ureuëng laén jeuet peugét meunoe, peugét meunoe laju. Nyang peunteng beutateupeue lé peusoalan Aceh uroe nyoe bahwa keukuatan huköm dimat oleh polisi, oleh TNI, oleh bideueng-bideueng awaknyan. Seudangkan geutanyoe, GAM nyoe hana peungaroh lé. Hana fungsi sapeue lé. Hana beudé, hana sapeue, hana keumando lé. Karena peue? GAM nyang na panglima hana lé keumando keupada ideologi GAM. Awaknyan ka jeuet keu bahagian pada RI di Aceh. Nyan ka lheueh lôn peugah. Partai meunan cit, awaknyan ka jeuet keu perpanjang tangan Indonesia di Aceh. Seudangkan peungaroh GAM hana lé. Tinggai nyang keuh lagée Pam Sumatra geubeudôh, na ureuëng laén beudôh, na lintas barat beudôh cit untuk menyampaikan permasalahan-permasalahan. Maka dalam hal nyoe nyang peureulée lôn sampaikan dalam siaran langsung Syekh GAM, mari geutanyoe tameusaboh droe tapeuleumah sigoe. Bahwa bansa Aceh kon peugah-peugah mantong, kon ancam, kon respon lewat media mantong. Bak saboh watée, bansa Aceh akan meusaboh droe keumbali, akan geucok keumando, bék lé harab bak keumando-keumando nyang ka jeuet keu peungkhianat. Nyan bék cok lé, cok keumando nyang barô inoe. Peugét laju keumando. Nah, jadi nyoe nyang sangat peunteng. Jadi meunan cit hal-hal laén. Inoe alhamdulillah mandum beusuara lewat media. Hana salah. Ureuëng nyan nyang jeuet geulakukan lewat nyan. Hana mungken gak lakukan sidroe geuh untuk gak seurang sidroe-droe ureuëng. Hana mungken, karena hana keumando. Nyoe keuh peureulée geutanyoe mandum bansaboh Aceh, mansigom Aceh, mansigom donya nyoe peureulée taduek pakat rayeuk. Seumoga bék dihina, bék direundahkan watée na ureuëng-ureuëng meusu, meunan cit lagée lôn watée lôn peugét siaran langsong, na saja haba. Peue haba-haba sot. Peue ini, peue itu. Sementara deungon tapeugah-peugah nyoe, maka mandum elemen nyoe akan bangkit meunurot bideueng droe maséng-maséng. Nyoe tapeutrang. Seumoga hana mungken bideueng lôn nyoe adalah mungken neucok oleh bideueng teuntra nyang mantan teuntra TNA GAM TNA inong. Hana mungken. Mungken hana biasa lagée bideueng nyang lôn lakukan, karena lôn aktivis. Karena lôn adalah aktivis GAM nyang pernah tinggai di dalam, tinggai di luwa, pernah tinggai beurangkapat mantong untuk bergerak lewat pemikiran-pemikiran aktivis GAM. Jadi, perjuangan nyoe kon saboh jurusan, kon teuntra tok. Kon TNA GAM TNA inong nyan ka lheueh lôn bahas. Nyan le that bideueng-bideueng. Jadi lôn, bideueng lôn nyoe, bék bideueng teuntra pih neucok lagée bideueng lôn. Bék bideueng lôn pih lôn cok bideueng teuntra. Bék bideueng diplomasi uroe nyoe tajak singkapi persoalan teuntra dan seterusnya. Tapi mandum persoalan sah-sah mantong ketika tatanggapi, tapi geutanyoe fokus bak bideueng-bideueng droe teuh mandum, agar bék dilecehkan, agar bék disepelekan oleh pihak-pihak lain. Karena semakin disepelekan, semakin rhot marwah, semakin rhot martabat, semakin patah seumangat teuh. Ha, maka dalam hal nyoe lôn surukan di dalam siaran langsung nyoe, mari geutanyoe tameusaboh droe mandum bideueng. Bideueng teuntra meusaboh deungon bideueng teuntra, bideueng aktivis meusaboh deungon, tapi bersinergi, saling berkomunikasi untuk mencari solusi tentang posisi Aceh uroe nyoe nyang ka sangat fak luyak. Nyoe harôh neupahami, nyang na bék sagai saling meuhina, saling meurendahkan, saling menjatuhkan. Ha, bah lagée maksud jih, baik nyan Abu Laot, nyan ka lôn sebut nan, ureuëng-ureuëng nyang pike terhadap persoalan Aceh. Walaupun cara nyang pike berbeda dengan cara nyang pike. Tapi tujuan, mandum saban, bahwa ha mandum han ék takalon lé kiban kondisi Aceh nyang hana lé yum teuh sesama aneuk bansa. Inoe setingkat kadis mantong, ka jeuet peuleueh su peue-peue galak droe. Setiap sekda ka jeuet peuleueh peue su-su galak droe. Apalagi setingkat gubernur yang dikawai oleh pihak keamanan yang luar biasa. Hana mungken geutanyoe tajak seutôt jih deungon tangan kosong, deungon tapeugah droe teuh lôn mantong GAM, tapi taseutôt uroe nyoe, tapi geutanyoe mantong berkelompok-kelompok. Nyoe hana mungken, syedara-syedara lôn. Maka lôn peugah peureulée tapeukuat lé keukuatan rakyat. Meunyoe tanyoe han ék taserukan, dan mungken nyoe hana watée lé taserukan muprang, tapi minimal takeuserukan keukuatan rakyat, jeuet keukuatan kontrol sabe lôn peugah. Ha, keukuatan kontrol keutika na lagée kadis, na lagée sekda mengancam-mengancam. Jadi meunan tapeugah lewat video, singoh tampil laju droe bak binéh pageue langsung. Kenapa kekuatan rakyat ka na? Tapi lheueh geuserukan lé Pang Sumatera dan geupeusaho lé teuntara-teuntara untuk jak keudeh. Arti jih dinonton-nonton mantong awaknyan. Peue nyang tameusu tanyoe. Paling sesama geutanyoe viral. Karena na suara nyang keras-keras nyan viral. Ha, jadi ban viral saboh sisi ka keuseue viral. Hana mungken Pang Sumatera ék geukawai mandum lé gobnyan. Ha, nyoe lôn peugah, karena nyoe na ureuëng nyang jak inbox-inbox lôn untuk menyampaikan peue haba-haba sot. Jak laju. Bék peugah GAM bangkit, GAM bangkit sabe-sabe. Jadi nyoe lôn sampaikan di sinoe, semoga geutanyoe mandum beupaham. Karena persoalan nyoe ka phak luyak nyan setelah nyoe dibubar TNA, dikoh beudé GAM. Ha, geutanyoe hana lé keumando, meunyoe awai na keumando meusti Panglima Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, peue kheun, peue Panglima Mansurah wilayah dum, na Ayah Muni dan seterusnya, dan mandum-mandum, nyoe na keumando droe. Ureuëng nyoe hana lé keumando. Karena na keumando ka jeuet keu bahagian daripada RI, ka cok jabatan gubernur, ka cok jabatan bupati, ka cok jabatan ketua partai, ka cok jabatan ketua pramuka, ka diikat bak takue deungon merah putih. Nyan trang-trangan, meunan cit wali. Uroe nyoe wali nyoe kon wali lagée wali Teungku Hasan di Tiro. Gobnyan jeulaih misi wali, bahwa misi wali almarhum Teungku Hasan di Tiro hareuga maté merdeka. Peuék bendera nyoe bak sagoe badan sabe-sabe. Hana bendera laén. Hana meuucapkan seulamat keu RI dan hana. Tapi meunyoe wali nanggroe nyoe, nyoe beusaban-saban ka muphom. Berarti nyan wali nanggroe nyan kon wali lé peujuangan, tapi nyan wali Indonesia. Wali perkuat hukum Indonesia di dalam, apa kheun, otonomi khusus. Jadi kita muka otonomi khusus, mandum aturan nyang na di Aceh nyoe berdasarkan hukum Indonesia, aturan Indonesia. Jadi hana mungkin lé geutanyoe GAM tapeugah, "Oh, lôn mantong GAM, lôn mantong GAM." Watée dikheun, peue GAM man, peue nyoe lagée jameun. Ka geutanyoe nyang patah di seumangat tu. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi kana peue panglima itu nyoe, panglima gata ka jeuet keu bupati, panglima gata ka jeuet keu wakil gubernur, tokoh GAM gata ka jeuet keu gubernur, dan ini itu segala macam. Peue tapeugah lom merdeka-merdeka, peue lom tapeugah GAM bangkit, GAM bangkit. Ha, nyoe nyang harus neupahami syedara ulôn. Maka untuk bék sampai patah seumangat tu, peugöt aksi. Aksi people power ilée nyang jeuet. Geutanyoe hana jeuet tapeugöt aksi laén. Meunyoe aksi people power dan keukuatan rakyat nyoe dilindungi oleh hukum, peue nyang tatuntut geutanyoe? Jeuet tatuntut. Ha, sekalipun tatuntut geutanyoe referendum sah, asal kon deungon keukuatan rakyat. Nyoe, tapi rakyat nyang tuntut. Bék lôn sidroe. Bék ureuëng-ureuëng droen padub droe. Nyoe nyang peureulée tabahas uroe nyoe. Jadi, inoe bak 4 Desember ukeue peue na tindakan? Ho GAM bangkit nyan umpama jih. Ho nyang peugah-peugah haba lewat video-video nyang pasukan-pasukan. Meusaboh. Bék saling peutheun keukuatan keulompok droe. Nyang keukuatan GAM bangkit peutheun keulompok droe, na padub ploh droe, na padub reutôh droe. Nyan kheueh watée keuneuk aksi. Meunyoe kon dari GAM bangkit, hana jeuet aksi. Ka lé keulompok lom. Meunyoe meunan cit Teungku Syeki GAM independen, meunyoe kon GAM independen bangkit, kon. Jadi nyoe nyang teujadi uroe nyoe, nyoe sengaja diciptakan. Nyoe berhati-hati. Nyoe sengaja diciptakan syedara-syedara lôn. Nyoe lôn gohlom lôn meukalam-kalam, kheun-kheun keu droeneuh nyang tamong nyoe, tapi nyoe lôn peugah ilée, nyoe peusoalan Aceh uroe nyoe. Maka oleh lôn, lôn hantom lôn bahas masalah kadis, gubernur, hantom lôn bahas, karena lôn teupeue nyang perpanjangan Indonesia. Peue tabahas tadi? Adak lheueh tageureutak pun han ék tajak seutôt jih, ka lé malée teuh. Ha, uroe nyan ka lheueh lôn peugöt saboh geureutak lewat tanggai 26, gagal, ka lé malée teuh, ka lé patah seumangat teuh. Ha, jadi arti jih uroe nyoe, nyoe nyang dipreh-preh oleh awaknyan, beulahé keulompok-keulompok, tapi mandum keulompok nyoe hana bersinergi, saling bermusuhan keulompok nyan, saling peutheun keulompok droe maséng-maséng. Nyoe nyang teungoh preh-preh uroe nyoe. Nyoe galak that. Ha, nyoe maka jih syedara-syedara lôn, di dalam siaran langsung lôn, lôn hana lôn bahas masalah kukecam karena vaksin, vaksin karena meunoe. Hana lôn kecam karena memang walaupun takecam ka lheueh, takecam ka lheueh. Ya wai jalankan laju. Malah tamah dipeukuat laju. Watée han ék tagerakkan keuncaman nyan teuhadap awaknyan, awaknyan teutap meurasa geutanyoe dipeurendahkan, peue ka peugah ayue, peugah ayue, kamoe jalan laju. Karena memang keukuatan di Aceh nyan adalah keukuatan Indonesia. Ha, jadi tak itu kheun lé, "Oh, Jokowi begini, oh, Jokowi begitu, oh," tapi nyan hana peue takheun-kheun tok. Awaknyan memang nyan adalah hukum di Aceh adalah hukum Indonesia. Jadi meunyoe peureulée takheun, beudôh mandum bansa Aceh, bansigom Aceh, sampaikan pendapat nyang takheun-kheun nyan. Meunyoe takheun maséng-maséng nyang ka lagée nyan. Ha, maka di lôn di dalam ruang siaran langsung Syeki GAM nyoe, lôn kumpôi mandum keukuatan keulompok-keulompok nyan menjadi keulompok rakyat, menjadi keulompok bansa. Karena meukaji keulompok rakyat dan keulompok bansa, di sinan na TNA, na agam dan inong, na aktivis, na mahasiswa, na ulama, mandum hana lé bergerak di nama keulompok. Karena persoalan nyoe kon persoalan keulompok. Nyoe nyang harôh neupahami. Ketika geutanyoe rakyat uroe nyoe tapeugöt satu keukuatan rakyat, u mandum awaknyoe hana akan mampu dilawan keukuatan rakyat. Ka lheueh lôn peugah, umpama jih uroe nyoe, nyang peureulée tatanggapi ilée adalah bék piléh-piléh ilée, gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, nyan bék piléh ilée. Semoga keukuatan rakyat bersatu. Hana lé ateueh nama kelompok partai ini dan partai itu. Hana lé ateueh nama dukungan gubernur ini, dukungan gubernur itu. Dah hana lé dukungan bupati ini dan bupati itu, dan caleg ini dan caleg itu. Geutanyoe takeumbalikan nilai persoalan bak rakyat. Nyan maksud dan tujuan lôn berbicara lewat siaran langsung. Di lôn hana lôn keucam lé keu gubernur, hana lé lôn keucam lé keu ini. Karena rot takeucam pun hana arti. Ipeukhem tu lam, ipeugeuntot tu. Memang bansa Aceh lôn kalon, asai na bahasa keucaman, oh, beurani that nyoe. Ha, nyan ka viral lé. Tapi ka lewat lé saboh, ka lé lheueh. Ha, teuk tamong lé lom ureuëng laén, keucam lé lom, ka lé seunang lom nonton, nonton bura-bura apa ni. Lé nyang ka lé lheueh. Ha, kenapa? Hana tapeugöt geurakan meusaboh bansa Aceh. Lewat video-video, hai bansa lôn, nyoe kamoe ateueh nama GAM Bangkit, u mandum ureuëng droe bansigom Aceh saban. Hana beda. Hana taserukan meunan umpama jih. Ha, nyoe jak mandum tameusaboh droe tu. Meunan cit, oleh GAM independen, lôn sering lôn serukan mandum droe mandum meusaboh. Ha, kumpuikan bideueng-bideueng. Ha, nyoe beda cara pembicaraan lôn. Karena ilôn hana lôn harap untuk na calon gubernur akan jak seutôt lôn untuk bri dukungan keu awaknyan. Karena nyang ka lheueh-ka lheueh. Nyoe ukeue hana istilah hana meu'oh. Jadi nyoe harôh tapeugöt saboh siasat uroe nyoe, rakyat bersatu. Rakyat meusaboh droe. Hana lé piléh gubernur, hana piléh lé bupati, hana piléh lé DPRA, DPRK, hana piléh DPD nyan. Mandum saban nyan peunyakét mandum. Hana piléh. Duek lam keukuatan rakyat, baik nyan keukuatan GAM Bangkit, baik nyan hana lôn teupeue-teupeue dum nyan GAM Ubit, dan GAM-GAM dum, dan TNA GAM TNA inong dum. Jadi nyoe saboh, bék tapeupeucah-peucah. Beusaboh droe mandum. Ha, tajadikan uroe nyoe soe panglima nyang saboh nyan jeuet sibagai keumando. Beuntuk laju. Ha, jadi nyoe nyang peureulée, bék eunteuk ban jitamong laén, nyan kon awak geutanyoe. Nyan awak nyoe, nyan awak jih, nyan bék meunan sidroe, meunan cit di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe meunan cit, bék jak seru-serukan berkelompok-kelompok. Ha, karena nyoe ka lheueh lôn bahas baroekon, adalah perjuangan nyoe perjuangan bansa Aceh, kon perjuangan kelompok. U mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk melanjutkan perjuangan. Bék na lé eunteuk pat droe watée kamoe muprang. Ha, soe droe hantom kamoe deungoe. Nyan bahasa nyang dipeuteubiet oleh ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon cuak. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka mangat-mangat ngon peungkhianat. Nyan ureuëng-ureuëng nyang memang peungkhianat droe langsung. Ha, jadi nyan akan dipeuteubiet su-su nyan. Peue tujuan? Seumoga geutanyoe leumoh. Seumoga geutanyoe patah seumangat. Seumoga geutanyoe bék beurlanjut nyan dalam peue nyang ingin talanjutkan, misalnya people power, keukuatan rakyat untuk bék lé tabi piléh-piléh gubernur. Nyan ka beungéh. Beungéh keu lôn ngon peugah nyoe. Bék tayue bi piléh-piléh lé bupati. Nyan ka beungéh. Kenapa? Na reuncana peukumpôi ureuëng untuk jak piléh-piléh nyan lom. Ha, meunyoe mantong na peurasaan nyan, meunyoe mantong na keuinginan nyan, nyoe han akan meusaboh bansa Aceh. Karena uroe nyoe peujuangan Aceh merdeka nyan adalah tujuan jih saboh, berdaulat, hana tujuan laén. Hana tujuan jak piléh-piléh gubernur, hana jak tujuan piléh-piléh bupati, hana jak cok partai, hana. Nyan ka lheueh lôn peugah dulu. Jadi meunyoe mantong nyoe han ék neutheun untuk jak piléh-piléh nyan, berarti nyoe kon nak pike untuk kepentingan nasional Aceh. Tapi nyang neupike adalah untuk kepentingan jak peuék lom gubernur, jak peuék lom bupati. Meunyoe nyan neupike, berarti nyoe sampai kiamat donya nyoe hana akan bersatu lom. Nyoe neupahami syedara-syedara. Maka nyoe harôh sepakat ilée. Harôh tasepakati ilée bahwa bak 2022, 2023, 2024 hana piléh-piléh gubernur, bupati, DPRA, DPRK. Nyang lôn maksud ilée adalah ureuëng nyang peugah droe bersumpah ngon ideologi Aceh Merdeka. Nyang lôn maksud adalah nyang bersumpah droe ngon baiat Aceh Merdeka. Hareuem tabek bendera, hareuem cok jabatan, hareuem teurimong peurintah. Nyan keuh ureuëng nyan ilée nyang bék tapiléh. Oh, jicok lé gob, ka lheueh lôn peugah. Itu memang kon tujuan nyang bah icok, memang nyan adalah keukuatan Indonesia. Meunyoe geutanyoe mantong bersinambung ngon keukuatan Indonesia nyang lagée nyoe, jadi bék tapeusalah gob. Memang ka beutôi geutanyoe ka meunyeurah. Ka beutôi geutanyoe GAM nyang di bawah MoU Helsinki nyoe beutôi-beutôi ka talo teulak. Nyan harôh akui, harôh sampaikan bak rakyat. Meunyoe nyan ka tasampaikan, teuseurah rakyat. Peue ho memang ka oke, ka memang hana lé beurgeurak, ka. Tapi bék meusom-som. Bék peugah meunyoe kée jeuet keu gubunur akan begini, akan begitu, nyan kon. Ka lheueh lôn peugah definisi gubunur nyan adalah perpanjangan sambung jaroe Indonesia. DPRA adalah nyan sambung jaroe untuk membuat kanun-kanun yang menyangkut dengan kekuatan Indonesia. Nyan bupati, gubunur nyan saban. DPD meunan cit, nyan adalah sambung jaroe dari Jakarta untuk Indonesia, untuk Aceh, untuk memperkuat, untuk menjaga keamanan, stabilitas NKRI di Aceh. Nyoe harôh pahami. Meunyoe droe mantong neupiléh, oh, karena si A jago that, viral that, neupiléh, berarti neupiléh jeuet, berarti nyan ka saban. Ureuëng droeneuh berarti bahagian dari kepengkhianatan uroe nyoe. Oh, nyang ka, ka, nyoe bék neuulang lé ata nyang ka, nyoe nyang ka. Ka pernah jeuet keu DPD, nyan ka lheueh lé. Ka pernah jeuet keu gubunur, ka jeuet wakil gubunur, ka jeuet keu DPRA, nyan ka lheueh. Nyoe nyang lôn maksud nyang ukeue nyoe. Ha, karena meunyoe awai bak tapike, atau sebagian hana teupeue nyan perpanjangan Indonesia. Ipike göt untuk Aceh. Ha, teuduek awaknyan göt. Ternyata inoe ka lheueh taevaluasi hana göt mandum. Mandum ureuëng nyan adalah untuk mita-mita raseuki keudroe, peukaya droe, mita jabatan, berarti peukaya droe sekian keturunan. Inoe DPRA, inoe padub na gaji, barokon meurot-rot lagée tanyoe. Ha, hana keureuja, meunan ka jeuet keu DPRA, ka na gaji. Ka garang peugah haba. Sigoe-goe meusu lé kreueh-kreueh, ka lé viral, ka lé habéh saboh masa, buy the time, meusti meuulur-ulur watée. Ha, meunan cit gubunur, watée kampanye, peugah beugini, ka lé saboh watée, ka habéh lé masa saboh watée. Ban ka jeuet, nyang kaya awaknyan, nyang le moto awaknyan, nyang le rumoh awaknyan, nyang le inong awaknyan, numpeue awaknyan mandum. Geutanyoe nyang piléh awaknyan, ka teuk meugadée-gadée. Di awaknyan jeuet keu lamiet Indonesia, geutanyoe jeuet keu lamiet awaknyan. Nyoe nyang lôn maksud, beureunti keudeh, piôh keudeh. Bék di jak pike nyan. Nyoe meunyoe ék neupeulaku nyoe, insya Allah, berarti na perubahan, na harapan Aceh ukeue akan göt, akan disegan, akan dihargai, akan dibuyung tadi. Meunyoe han, ka keuh lagée nyoe, gertak lé, lheueh tagertak viral lé, lheueh viral ka abéh. Oh, peue salah? Hana salah, minimal na seumangat. Tapi kon nyan nyang tapeureulée uroe nyoe. Karena di likot nyan teuk dihina teuh lom, direundahkan teuh lom. Nyoe nyang bék teujadi. Jadi nyan peungantar lôn bahwa MoU Helsinki ka maté, uroe nyoe peujuangan GAM nyoe harôh bangkét, beutôi-beutôi, bék kiban bangkét, bangkét jadi bék piléh gubunur, bék piléh bupati, bék piléh DPRA, DPRK, bah beugom sigoe rhôn ilée. Beugom sigoe rhôn, beusadar. Nyan tujuan. Ban ka gom sigoe rhôn, ka sadar. Ha, barô keukuatan rakyat ka na keulayi, rakyat ka jeuet keu raja keulayi, kon lé awaknyan jeuet keu raja. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi dalam peungantar lôn nyan. Jadi bék preh-preh lé, beudôh bansa meusaboh droe, baik nyan keukuatan GAM bangkét, aneuëk yatim janda, inong balée dan tenda geunoe, beusaboh keumando, lagée keumando Teungku Abdullah Syafi'i, lagée sot. Aci peubeudôh nyan, walaupun kon tamuprang. Ha, tapi minimal mandum keubijakan na bak rakyat, karena tapreh keubijakan bak peutinggi ka hana lé. Awaknyan ka jeuet keu sambong jaroe Indonesia. Hana peupreh lé awaknyan. Inoe taseurahkan nyoe bak ulama, taseurahkan nyoe bak tokoh-tokoh 76, taseurahkan nyoe bak TNA-TNA nyang mantong gleh ulée, gleh até. Nyan taseurahkan. Ha, jadi, u mandum uroe nyoe harôh beurani nyang cok sikap meugantoe pada panglima, umpamanya Muzakir Manaf. Ha, meugantoe, karena gobnyan ka geulet-let daripada pejabat. Jadi, hana hak lé gobnyan jeuet keu GAM. Hana hak lé gobnyan jeuet sebagai panglima GAM, karena ka jeuet keu ketua pramuka, ka jeuet keu ketua partai, ka jeuet keu mantan wakil gubernur. Ka jeuet, nyan lôn peugah nyoe kon lôn keucam gobnyan. Nyoe lôn peugah real. Ha, jadi ketika nyan ka tapahami, baru tatuoh selesaikan masalah. Meunyoe tapeutheun nyan ju panglima-panglima sepanjang sampai kiamat, ka lagée nyoe persoalan Aceh. Sementara Teungku Muzakir Manaf, gobnyan geulet-let gubernur, geulet-let cok-cok ketua partai, bendera merah putih bak takue. Nah, jadi geutanyoe tapanglima lom, nyan kon ka ilap. Sedangkan GAM kon meunan panglima lagée Teungku Lah, Syekh Daud, Ahmad Kandang, dan laén-laén dum. Nyan hareuga maté. Jadi han jeuet tamong, "Oh, ka damé Teungku kiban bék." Hai damé geutanyoe kon jak cok jabatan awaknyan. Damé taselesaikan persoalan posisi Aceh, kedudukan Aceh kiban. Bah duek lé gob. Meunyoe gob duek GAM saboh, hana kana gara-gara partai, hana gara-gara ini, hana gara-gara itu. Meunan gob duek hana dijalankan lagée amanah, langsung takeupong. Tapi uroe nyoe ban nyang duek Zakir Manaf, Doktor Denny ka saboh periode. Meunan hana ipeulaku, sapeue hana takeupong? Yeh ka ureuëng droe tapeugah. Kon dilap. Jadi nyoe keu dasar nyang ka-ka. Nyang ka-ka. Kru seumangat, nyoe ka lôn seubut nan droeneuh. Teungku Rahmat, oke, sabe aktif. Alhamdulillah. Nyoe neukeumbangkan pikiran-pikiran nyoe, diseupreuk video nyoe, karena uroe nyoe, meunyoe video hana lôn mengancam si A, mengancam si B, nyoe hana akan le ureuëng troh, karena dianggap su-su biasa. Keupeue teuma lôn mengancam? Ban lôn mengancam nyoe han ék tapeugot, han ék tatanggung jaweueb peue nyang taancam nyan, karena keukuatan rakyat hana. Malah dipeuék boh tanyoe tu. Ha, jadi lôn buka tabir, lôn buka solusi, lôn buka masalah. Nyoe peureulée adalah tapeukuat droe tu. Ha, jroh Teungku Eri Adi, Nazar-Nazar, kru seumangat, nyang aktif nonton. Dan nyang ka lewat-lewat, kru seumangat mungken hana seumpat lôn kheun bunoe, nyoe na ureuëng tamong, lôn cok ilée soe. Jepri Al Islam, nyoe lôn tamah neucok Teungku Jepri beuh. Ha. Teungku Jepri ka lôn tamah. Jaweueb laju, tanyoe santai. Nyoe ka singoh jeuem, hana tasadari ka singoh jeuem. Ilôn rak 2 jeuem, 3 jeuem lôn peugah, bah hana masalah. Karena di lôn nyoe kon menolak. Ha, jadi menolak, Eri Edi, Rahmat oke, aktif, Najar, mantap. Jadi mandum, Teungku Usman, mandum nyang ka sabe neuikuti daripada beliau, neusipleuk mandum. Karena uroe nyoe lôn hanjeuet lôn mengancam-ngancam, percuma taancam. Tapi nyang peureulée uroe nyoe tameusaboh droe dilée. Ha, watée tapeugot ancaman, watée bahasa jih tageureutak, singoh langsung bukti. Jih tagantung ju bak pageue inan. Uroe nyoe hanjeuet, gohlom tajak ka isupport lé polisi, TNI, ijaga. Kiban cara nyoe? Ha, hana mungken nyan. Maka jih awaknyan meurajalela lheueh taancam, singoh ipeugot lom. Ha, tapi nyan kon berarti tapeusalah ureuëng nyan, kon, hanjeuet. Nyan seumangat gobnyan. Lagée jeuet gobnyan. Cuma nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, keumando tanyoe nyoe hana jeulaih lé soe. Ha, maka bék diyue keumando bak lôn. Lôn hanya lôn cok bideueng aktivis GAM. Lôn bideueng peuneurangan. Lôn bideueng himbauan. Ha, na bideueng-bideueng laén ureuëng droeneuh, lagée miseue Pang Sumatra. Gobnyan geupeugah droe GAM, teuntra. Cok bideueng nyan. Dan ureuëng laén cok bideueng nyan. Jadi meunan Teungku Pang Sumatra mengeluarkan saboh statement kreueh, langsung sambot, beutôi-beutôi meusambui. Nyoe hana, tapeuleueh lé Pang Sumatra sidroe. Hana mungken gobnyan ék geujak sidroe, bak pageue ka itulak. Kiban cara geujak? Ka lheueh tajak ramé-ramé lam Ligo Wali, mandum akan troh teuntra, troh polisi untuk diusi tanyoe. Beda jameun lôn peugah, na GAM, na TNA, na inong balée, na beudé teuleungkap mantong. Mantong seugan, mantong teumakot. Geutanyoe inoe pakon MoU paléh nyan hana teurealisasikan atau hana lé keukuatan, hana lé teumakot. Apalagi geutanyoe panglima-panglima nyoe ka icok jabatan, bék tapeusalah gob. Uroe tapeugah real. Meunyoe awaknyan cit ureuëng cit ka, peue tapeugah ureuëng peunah talawan, ureuëng peunah tamuprang. Peue tapeugah nyan awaknyan? Awaknyan cit galak. Baik panglima nyoe ka jeuet keu aneuk buah, nyang galak dah. Ka jeuet keu DPRA, DPRK, ka jeuet keu wakil gubernur, gubernur, galak dah. Hana payah lé lawan. Ha, nyoe harus pahami. Kon lôn benci, nyoe lôn peutrang persoalan. Jroh Jepri Al Islam, Allahu Akbar. Bustami Forbes Aceh. Ya, peue haba Teungku Bustami? Bayu di Sabang. Ya, nyoe panglima di wilayah Sabang. Nyan gobnyan that muphom ka kondisi. Ha, gobnyan ka hana mungken tayue beudôh bak Bayu di Sabang. Sedangkan panglima rayeuk inoe ka lam NKRI. Kiban cara geubeudôh nyan sidroe? Mungken meunyoe ka meusaboh mandum bansa, kan siap mantong. Ha, kon nyoe meunan Teungku Bayu di Sabang, neupeugah komentar atau neutamong droeneuh. Untuk tapeugöt saboh pernyataan-pernyataan. Bèk dianggap haba-haba dari lôn laju. Karena siaran langsung nyoe lôn hana lagèe siaran langsung syedara-syedara laén. Untuk komplain masalah covid, komplain masalah ulama, komplain masalah peue lom si kadis, gubernur, lôn hana nyan. Karena lôn ka lôn teupeue, adak tapeugah haba barang peue, awaknyan tetap na nyang lindungi. Na nyang lindungi, dilindungi oleh petinggi-petinggi tanyoe cit. Dilindungi oleh TNI, dilindungi oleh polisi. Karena nyan hak ijaga. Karena nyan aset negara awaknyan. Awaknyan pejabat negara, hak ijaga. Watèe Teungku Syeki jak mengancam, sidroe ipeugeuntot. Nah, maka ulôn hana lôn bahas kecam-mengecam. Tapi nyang lôn bahas adalah diskusi kiban kondisi real di Aceh. Karena rak takecam sekalipun, kalau lôn peugah, contoh miseue Bank Sumatera, kiban na tentara di likot. Geukecam kali. Awaknyan buet droe laju. Jadi, hana meuubah. Meunyoe watèe na Teungkulah, ban geupeugah instruksi, tum, langsung. Awaknyan payah iteubiet ié lai luweue, iteubiet ék lai luweue. Karena ka iteupeue, pasukan lengkap persenjataan. Iteupeue, watèe geumeusu lé sidroe ureueng Bank Sumatera, iteupeue, nyang di sampéng nyan laju. Meunyoe hana diindahkan, singoh nyoe payah jak mita, jak peugöt rumoh lam tanoh. Atau jak peugöt rumoh lam langét, meunyoe istilah Teungku Bank Sumatera. Tapi inoe, ban tapeugah kecam awaknyan, ipeukhém, ka jeuet Teungku. Ha, neujak keunoe aju, bah hana ikheun. Ya, hana jak peupap haba lagèe nyan. Ha, tapi nyan ikheun. Ha, karena nyoe kheueh nyang lôn inginkan, semua geutanyoe nyoe ban kana dari seruan Bank Sumatera, Abu Laot, dan teungku-teungku laén dum nyan, geutanyoe bèk seusama geutanyoe tameupaké. Walaupun beda cara geupeugah, tapi geutanyoe harôh tapeukuat droe teuh. Ha, seumoga na keukuatan rakyat. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi, ban kana keukuatan rakyat, ha, geutanyoe ka iseugan, walaupun mungkin hana beudé lé. Iseugan teuh, karena rakyat beudôh, nyan pageue-pageue teupriek mandum. Tapi beutôi-beutôi keukuatan rakyat. Tapi meunyoe beudôh keukuatan rakyat trok padub-padub droe, saban cit, ipeupap punggong cit. Ha, jadi nyoe harus neupahami, syedara-syedara lôn mandum. Nah, jadi, maka dalam hal nyoe, kru seumangat JP Al-Islam Bustami Bayu di Sabang. Lôn inginkan dalam siaran langsung nyoe, neuteubiet pendapat-pendapat droe, umpama jih, Bank Sumatera jeuet tamong keunoe. Peue nyang jeuet neupeugah keutika na isu-isu watèe nyan. Nyoe, ilôn adalah teutap lôn peugah masalah ideologi Aceh Merdeka. Lôn berdasarkan bendera lôn peugah. Meunyoe ka lôn peugah bendera nyoe, berarti tentang ideologi Aceh Merdeka. Hana lôn jak tanggapi peue nyang jipeulaku lé gubernur. Karena nyan adalah memang gubernur nyan perpanjangan Indonesia. Ha, nyan hana lôn tanggapi. Oh, miseue jih hana meurata, peue kheun pembangunan. Nyan ka konsep awaknyan. Rata peugah, lheueh tapeugah ka lheueh, oh ya, buet droe laju. Kecuali geutanyoe watèe taeu na keujanggalan gubernur, bupati, wilayah-wilayah watèe maséng, na keukuatan rakyat singoh grup aju pageue tarek awaknyan, gantung bak binéh pageue. Nyan barô. Barô na nyan watèe na rakyat ka meusaboh. Teutapi rakyat nyoe hana meusaboh, karena ka meudukong panglima, ka meudukong partai, ka meudukong KPA, ka meudukong macam-macam. Akhé jih rakyat nyang beutôi-beutôi ingin berdiri tegak independen hana teuhôpat, hana teuhôpat lé. Ha, meunyoe na dihôi lé KPA, beudôh oleh nyang ikut-ikut KPA. Nyoe dihôi oleh kelompok GAM Bangkit, nyoe dihôi oleh kelompok, berarti beudôh nyang na meusambung ngon kelompok GAM Bangkit. Meunyoe dihôi oleh GAM independen, oleh Teungku Syeki, beudôh ureueng-ureueng nyang na hubungan Teungku Syeki. Nyan tok nyang beudôh. Hana mampu dah. Karena rayeuk that peungaruh gob DPRA, le gaji, le péng, ha, ka kaya, ék moto, meunan cit gubernur ka le péng, bupati ka le péng. Ha, ék talawan lé nyoe kelompok padub droe. Nyoe keuh nyang lôn peugöt siaran langsung nyoe, seumoga lôn bahas tentang Aceh adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe, hana lagèe nyan tujuan daripada ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang lôn bahas. Lôn hana lôn bahas nyang laén. Oh, mangat neudeungoe, silakan. Meunyoe nyang mangat neudeungoe, sipeue. Ha, dan beujeuet saboh acuan. Oh, memang neuanggap nyoe peue haba-haba sot? Nah, berarti lagèe lôn peugah. Kiban hana tapeugah haba-haba sot, tapeugah haba nyang hana sot pun hana bergerak sapeue-sapeue. Jadi, minimal uroe nyoe taserukan baik di dalam maupun di luwa, bèk lé peugah haba ateueh keupeuntengan keulompok. Peugahlah haba untuk keupeuntengan bansa Aceh. Karena nyan di Aceh nyan adalah Indonesia 100%. Nyan mah. Taancam hana arti. Keucuali lheueh taancam tapeugöt aksi laju. Nyan baru teukeujot nyai jiteubiet ék-ék laju geuh. Nyan singoh han jeuet lé. Meunyoe lheueh tapeugah-peugah hana tajak, singoh meutamah parah laju peugah. Ha, meunan cit lôn jipeugah, lôn peugah haba sabe-sabe bak Facebook, lôn ka lheueh lôn peugah. Nyoe lôn nyoe adalah meuhimbau. Meuhimbau untuk meusaboh. Ha, seumoga beumeusipreuk mandum aneuk bansa beumeusaboh. Jadi, kon bak lôn sidroe, bak droeneuh mandum beusadar bahwa uroe nyoe kiban bèk piléh-piléh lé gubunur. Ban hana teupiléh hana meuikat ngon gubunur nyan, bèk piléh-piléh lé DPR. Hana teupiléh hana meuikat ngon awaknyan, bèk piléh-piléh bupati. Ban hana teupiléh hana meuikat. Ban hana meuikat baru murni bansa Aceh, baru murni GAM bangkit. Baru murni geutanyoe mandum nyoe ingin taselesaikan persoalan Aceh. Meunyoe hana-hana, haba mantong. Lé nyoe peukong lé gubunur saboh, gubunur ukeue, apalagi nyoe calon 2024, ka jeulaih. Lagèe Muzakir Manaf ka ipèh calonkan droe. Nyoe peukong-peukong keukuatan. Nanti hai di Muzakir Manaf. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Tapi lôn pike nyoe salah sang. Meunyoe salah, berarti nyang beutôi adalah geutanyoe kali nyoe bèk piléh. Nyan tabuktikan. Nyan baru beutôi, baru lôn salah lôn pike bunoe. Ha, tapi meunyoe beutôi lagèe tapike sama-sama, jak. Geutanyoe bèk tapiléh lé gubunur. Ha, jroh Abon Ridwan Didoh, kru seumangat, sabe aktif. Ya, lôn sambil meurukok. Jadi, meuhana tamong, untuk peue nyang lôn peugah haba nyoe neusipreuk bansigom. Karena seubagian ureueng meuhana takeucam, hana jak nonton, peue haba-haba soe. Ha, jadi nyang hana nonton nyoe neusipreuk laju, semoga beuik nonton. Ha, jadi video-video nyang ka lôn peugöt secara langsung singoh, nyan ka lôn hapus mandua, baru tuwoe lôn hapus. Ha, jroh, Super Friend sedang menonton. Ha, jadi nyang lagèe nyan, neutamong laju, di lôn teutap, cara lôn peugöt siaran langsung nyoe meuhimpun mandum aneuk bansa bèk na beda-beda lé. Baik nyan KPA, baik nyan partai, baik nyan mandum nyang dukung-dukung gubunur kon beumeusaboh dalam keukuatan rakyat. Ban ka meusaboh lam keukuatan rakyat, taseurahkan bak ulama, nyan baru peue nyang kheun ulama, peue kheun ijma ulama dan syiar ulama, peue nyang akan dikeumando lé ulama, karena geutanyoe hana keumando lé. Hana lé panglima lagèe Teungku Lah, hana lé panglima lagèe Muzakir Manaf awai. Inoe Muzakir Manaf kon lé panglima geutanyoe. Nyan ka jeuet keu calon gubunur, ka jeuet keu mantan wakil gubunur, ka jeuet keu ketua DPRA, peue kheun pak partai, ka jeuet keu ketua KPA. Kon lé panglima GAM. Watèe lôn peugah meunan, peue peugah neukheun-kheun keu ureueng. Hana takheun, hana jeulaih. Hana meurasa. Karena di ureueng droe ban hana takheun, ka lé nak peusaboh untuk droe jak liak seutôt Muzakir Manaf. Payah takheun. Oh, bak singoh ban kumpôi rakyat bansigom Aceh. Tapiléh Muzakir Manaf cit. Nyan teuseurah. Kiban kheun ulama. Tapi uroe nyoe nyang kheun harôh kheun. Teungku. Ha, nyan Konawati Syahrul. Muhammad Yani, jempol. Edi Tanyo sudah menonton. Kru seumangat droen. Ridwan Aceh, nyoe nyang sabe aktif. Nyoe wilayah barat, lintas barat. Nyoe meunan cit droeneuh lintas barat yu, jeuet neupeugöt aju inoe ateueh nama peumaju keukuatan GAM independen. Neupeugöt aju, neukumpuikan ureueng nyoe karab jeuet tamulai untuk mandum keukuatan tameusaboh droe. Jadi kon berarti GAM independen nyang po Aceh. Nyang po masalah mandum geutanyoe singoh. Na nyang GAM bangkit meusaboh. Untuk bak saboh komando, toh komando inoe ulama. Nyan deungoe haba bèk enteuk salah lé diartikan. Ha, tapi dah jeuet tapeugöt, nan jih komuniti GAM independen peumaju. Ha, sinan na Teungku Ridwan, lintas barat. Koordinasi aju, karena nyoe hana trép lé akan tabentuk geutanyoe banmandum korlap-korlap ateueh nama GAM independen. Lé nyan tameusaboh droe ateueh GAM bangkit, tameusaboh droe ateueh mahasiswa, tameusaboh droe ateueh nyoe, tajak sampaikan haba-haba nyoe berdasarkan keputusan ulama. Nyoe nyang maksud. Jadi, bèk alergi ban tapeugah GAM independen, alergi. Ban tapeugah GAM bangkit, alergi. Ban tapeugah ini ASLF, alergi. Ban tapeugah Yusra Habib, alergi. Ban tapeugah macam alergi. Sementara nyang peukacok ié Aceh na kheueh awak cok damé na tujoh. Nyang laén nyoe hana urusan. Banmandum pike untuk kepentingan bansa Aceh, cuman cara bergerak gohlom teuoh format jih kiban. Karena peue? Hana lé komando. Nyoe harôh neupahami. Ha, jadi ban ka hana lé komando tanyoe, nyan ban lôn peugah, neumeudawa, kiban hana komando. Kamoe na panglima mantong. Ka, nyoe ban 16 thon ka, pat panglima droen. Huh? Nyan ban kadis, nyan ban gubunur, sidroe gubunur hai dapeutrön. Huh? Pakon? Karena hanjeuet tapeusalah ureuëng droeneuh. Karena uroe nyoe ka peucah ngon na partai, ka peucah ngon dibentuk KPA, ka peucah deungon piléh-piléh gubernur, na tim sukses gubernur nyoe, na tim sukses calon gubernur jih, na tim sukses calon bupati nyoe, na tim sukses calon bupati jih. Nyoe akibat tu peucah. Ha, jadi hanjeuet tapeusalah. Ha, cuman uroe nyoe lôn peugah bunoe, ha, kon bahasa teulanjur. Lheueh tapiléh keukuatan rakyat saboh keukuatan, umpamanya Muzakir Manaf ingin jeuet sambong jaroe Indonesia lagée sot, umpama jih. Meunyoe kheun ulama payah tapiléh, tapiléh. Karena ka meusaboh ateueh keulompok beusama. Daripada tapiléh ureuëng laén dipeugah, jeuet. Tapi geutanyoe beujeulaih, kiban meunyoe nyoe tapeuduek teungku nyan jeuet keu gubernur lom. Nyang ka lheueh geuduek hana maséh. Eh, jeuet tapeuduek nyan. Oh, jeuet. Meunyoe ka duek pakat rayeuk hana masalah. Ha, nyoe beupaham. Nyoe beupaham haba. Jadi arti jih, uroe nyoe nyang sangat penting adalah peu kheueh memang Panglima Muzakir Manaf nyan mantong Panglima GAM? Kon. Berarti gobnyan ka jeuet keu sambong jaroe Indonesia nyang peukong huköm Indonesia di Aceh. Oh, tapi gobnyan ka meuaku droe keu nyan hana meudaleh. Berarti gagah. Inoe nyang jeuet keu masalah, watée tapeugah nyan Panglima GAM. Awai, watée gohlom jeuet keu wakil gubernur. Panglima GAM watée gohlom jeuet keu ketua partai. Panglima GAM watée gohlom jeuet keu, peue kheun, keu ketua pramuka. Panglima GAM watée gohlom meulet-let merah putéh bak takue. Jeuet takheun Panglima GAM. Uroe nyoe harôh gantoe. Oh, masa piléh jih gubernur, meunyoe memang sepakat rakyat merasa sisi na nyang göt, piléh. Jadi, bék lôn hana lôn larang. Tapi nyang lôn larang, nyang peugah droe GAM mantong lagée-lagée sot sabe, hana mengaku nyan ka menyerah. Nyan teutap harôh larang. Karena ureuëng laén tu berpedoman lagée nyan laju. Nyoe han tatem. Bék jak pulo perjuangan, jak cok jabatan. Nyan lam perjuangan geupeuhareuem nyan. Hareuem tabek merah putéh, apalagi jak lilet merah putéh. Hareuem cok jabatan bari, apalagi uroe nyoe ka jeuet keu ketua pramuka. Ha? Jadi hareuem meurakan ngon musoh. Apalagi uroe nyoe ngon musoh ka, ngon rakan ka musoh. Nyoe harôh neupahami. Jadi lôn hana keubencian. Igob punya hak konstitusi negara Indonesia, punya hak dipilih dan memilih. Tapi ketika bicara konstitusi GAM, hana punya hak jih dipilih jeuet keu pejabat RI. Nyan mat, nyoe lôn bri penjelasan. Hana punya hak, malah hareuem jih tapilih jeuet keu pejabat RI. Tapi meunyoe jih ka jeuet keu rakyat Indonesia, ka jeuet keu, hana lé keu Panglima GAM, nyatakan beujeulaih. Laén tapike. Nyoe bék jak pulo perjuangan, jak cok jabatan nyang ka geupeuhareuem. Jak peugah Panglima GAM, tapi cok jabatan bak RI. Nyoe nyang jeuet. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi bék salah neupike. Ilôn lôn peugah teutrang, lôn hana lôn peukeucam-keucam nyang laén. Göt di tanyoe nyan jempol. Jadi tapeugah lagée na. Ha, oh, kalau lôn peugah mandum nyoe bupati mantan Panglima GAM mandum akan calon droe bupati, peugah lé. Lôn ateueh nama kon lé Panglima GAM wilayah. Lôn adalah sebagai rakyat Indonesia yang punya hak yang saban untuk menjadi bupati di Aceh. Jeuet. Hanjeuet talarang udah. Oleh rakyat watée geupiléh kon jak pulo perjuangan. Berarti beutôi jih rakyat Indonesia. Meunyoe memang tadukung jih, ateueh dukung prestasi, ateueh dukung SDM, ateueh dukung kemampuan jih berdasarkan Indonesia. Tapi kon lé berdasar GAM. Nyoe nyang lôn maksud, nyoe beujeulaih. Meunyoe peureulée peugah GAM, peuhareuem piléh jeuet keu gubernur, peuhareuem piléh jeuet keu bupati, peuhareuem piléh jeuet keu DPRA, DPRK. Nyan barô geutanyoe jeuet tameusaboh droe ateueh nama GAM. Nyoe jeulaih. Kru seumangat Iskandar Paloh. Si tanyong Muzakir Manaf peue jinoe jih mantong GAM kiban. Nyang keu ka lôn peugah Teungku Iskandar Paloh. Nyoe lôn maksud. Khaidir Kupi. Nyan awak-awak yue suntik neuseurang sigoe. Teungku Khaidir Kupi, lôn ka lôn peugah. Arak taseurang hana arti, jipeugeuntot. Karena keukuatan na bak awaknyan, maka na diseurang oleh ureuëng-ureuëng laén. Seujih Pang Sumatera ka lheueh seurang. Lheueh seurang teutap lagée nyan cit. Ha, nyoe lôn cok ilée. Kon lôn hana lôn seurang. Lheueh lôn seurang hana makna. Iskandar Paloh, ha, ka tamong. Ha, tamong Teungku Iskandar Paloh. Ha, ka lôn teurimong, peue nyang jeuet neupeugah, neupeugah laju. Ha. Hana tamong kah Teungku Iskandar? Ya, menolak cit. Atau mungkin hana geutu'oh tamong. Ha, jadi hana peue, Khaidir Kupi, nyan awak yue suntik neuseurang sigoe. Lôn lakée meu'ah Khaidir Kupi. Adak tateunak, adak tapeugah tatimbak, nyan peugeuntot. Keunan lheueh tapeugah tatimbak, hana beudé teuh. Bela watée na GAM, watée na Teungku Lah, watée na Ishak Daud, watée na, peue kheun, Ahmad Kandang, watée na almarhum Abu Arafat, Ayah Muni, sigoe meusu geumpar lé. Geutanyoe hana geumpar ngon awaknyan, Teungku. Jadi lôn lakée meu'ah. Percuma tajak kheun-kheun keu awaknyan. Malah peugeuntot. Lôn hana lôn tem. Leubeh gét lôn kheun, lôn maka lôn cok, lôn adalah wilayah untuk peutrang persoalan. Lôn diskusi. Jadi sinoe kon lôn sidroe nyang akan peugah haba. Nan peugah ureuëng droeneuh, walaupun lewat komentar. Ha, nyoe nyang lôn inginkan. Ha, meunyoe lôn ingin peugöt seurang-seurangan, lôn peugöt video nyoe saboh. Tapi hana makna, karena hana mampu lheueh tapeugöt video. Contoh, "Wahai bangsa lôn, tanggai 26 buleuen saboh bangsa meusigom donya Iban Aceh," ternyata hana mampu. Ka ipeuék boh. Nyang peuék boh ureuëng-ureuëng droe teuh cit. Ha, jadi nyoe keuh peungalaman lôn sangat pahit watée bak tanggai 26. Padahai geutanyoe ka tasipreuk mandum masa pun hana meusaboh. Karena enteuk na keulompok-keulompok meuhalang-hadang. Ha, lheueh tapeugah pernyataan nyoe ka hana jidukong. Nyoe nyang teujadi, Teungku. Pakon lôn hana lôn keucam? Padahai nyan mandum vaksin nyan teutap keubijakan daripada nasional. Berarti nyang gubernur nyan perintah daripada Jokowi sebagai presiden. Dan DPRA nyan juga hana meularang. Karena akan di-PAW, akan dibubarkan tu. Maka hana jipeugah pernyataan sapeue nyan. Ha, jadi geutanyoe jipeugah pernyataan hana makna. Ha, nyoe maka jih hanjeuet lôn peugöt, Teungku. Keupeue rot peugöt? Percuma, hana lagée abéh éh. Salam sejahtera Teungku Syeki. Semoga droeneuh sehat sabé. Subhanallah, Mas Alim. Ha, maka jih lôn hanjeuet lôn peugöt, keupeue percuma. Nyang contoh miseujih, ka lheueh geupeugöt pernyataan oleh Teungku Pang Sumatera. Ha, kiban viral. Ka geuviral mantong. Tapi awaknyan teutap suntik laju, tantu bak dayah isuntik, bak sikula isuntik, mandum isuntik. Kecuali mandum sikula takawai oleh kekuatan GAM Bangkit, umpama jih. Lheueh nyan tajak u Banda Aceh, tajak bak kadis nyan, tamat bak takue, yue tatarek u luwa. Nyan singoh jeuet lé. Nyang barô. Nyang lheueh tapeugah ka lheueh, ka keumat lagée tapeuleumah kuah mantong. Ha, droe Doni Indrasia. Teungku Syeki sigoe-goe neukheun keu si Malik Mahmud, karena si Marmut nyan peungkhianat Aceh, rayeuk di Aceh nyan. Ka beutôi, ka lheueh lôn kheun, memang awaknyoe hibi kheun-kheun lé na ureuëng. Meunyoe hana takheun-kheun na ureuëng, ka keuh, oh, that mangat jiéh awaknyan. Ha, minimal ka hai tacok tindakan, takheun-kheun. Ha, nyan karena sesama ureuëng, ureuëng nyang peugah jameun nyan adalah ureuëng nyang meutanggong jaweueb terhadap Aceh. Meunyoe si Nova, padub goe na tacuba-cuba seurang cit. Hana jalan, malah dihambat oleh ureuëng nyang saban-saban seurang. Jadi, nyoe ilhab kondisi di Aceh. Ilhab that-that ureuëng. Jadi, inoe maséng-maséng geutanyoe peukong keukuatan droe, tapi mandum keukuatan hana sinergi. Ha, akhé jih lheueh peue tujuan hana teupeue. Ha, atau memang kon maksud tujuan laén-laén, até keu peusaboh ureuëng laén pih hai peusaboh. Peusabohlah keulompok, saboh-saboh keulompok. Ha, itu pun nyang tasayangkan. Watée Teungku Syeki geurakkan umpama jih, tanggai 26 buleuen 5, mandum keulompok-keulompok nyang dukong. Ternyata hana cit. Ha, nyan ka lheueh tapeugah cit. Jadi, arti jih ukeue ata ka. Singoh umpama jih Teungku Pang Sumatera. Nyoe ka lôn kheun-kheun sabe, karena gobnyan ka muncul lagée nyoe. Lôn kheun karena gobnyan positif geupeugöt. Ha, jadi ban na seuruan dari Pang Sumatera umpama jih, nyan mandum bansa Aceh meusaboh. Bék taeu keu Pang Sumatera na keukuatan droe. Karena nyan dia geugerakkan keukuatan laén pih hana mampu kadang. Geupeugöt lah ureuëng-ureuëng nyang ikut gobnyan mantong. Tapi ketika geuserukan, Mandum bansa Aceh baik nyan dari GAM independen, dari KPA, dari partai, dari ini, dari itu. Beudôh saboh. Peue umpama jih? Peucrok nyan sekda, peucrok nyan gubernur. Beumeusaboh. Tapi kan kenyataan, gubernur lalée-lalée keudroe. Sekda lalée-lalée keudroe. Seunang-seunang, lé takheun ka kheun. Ha, nyoe nyang maksud lôn uroe nyoe, meunyoe lagée nyoe laju tapeugot cara, ka keuh sampai kiamat Aceh dikuasai oleh awaknyan laju. Geutanyoe galak-galak lé peugah haba lewat video. Ramé lé sigoe rôn, seunang lé ureuëng sigoe rôn, jempol lé ureuëng sigoe rôn. Nyang ka lé habéh watée. Awaknyan sampai habéh jabatan, meuseunang-seunang. Nyang lôn maksud, barô jeuet ta-ancam bersama-sama, beudôh sigoe keukuatan rakyat, peucrok si Nova nyoe beubeutôi-beutôi keunyataan. Nyan barô beutôi. Aci peugot mandum korlap bansigom Aceh. Peugot keukuatan rakyat, peucrok awaknyan lé sigoe. Ilôn siap kidong ikeue. Tapi hana bék neuyue seuru bak lôn tok. Aci bék enteuk peugah hana siap. Ilôn siap hadir. Meuseujid Teungku Pang Sumatera seurukan, lôn siap hadir. Soe laén nyang seurukan siap hadir. Peue meuseujid Abu Laut seurukan siap hadir. Peugah, soe lom nyang laén-laén hana lôn seubut nan, na nyang ka, na nyang mantong aktif, na nyang mantong aktif. Dum nyang peugah-peugah haba lewat video-video. Nyan mandum tujuan geupeugah beutôi. Tapi keumampuan gobnyan teubatas. Karena sidroe. Seucara sidroe geupeugah. Peue lagée bunoe na lôn deungoe video. Nyan peue ka yue peugah suntik ini, suntik itu. Oh, uroe nyoe ka peumaté bansa lôn, ka habéh bak masa nyoe peumaté. Nyan tujuan nyan gobnyan. Emosi sidroe. Karena ilikot hana nyang mampu geugeurak. Minimal ka lheueh geupeugah. Ban geupeugah nyang beumeusambot ureuëng laén, nyang kon kadang-kadang peuéléh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka tinggalkan buet-buet peuéléh nyan. Lôn bék kupeuéléh buet droe, droe bék kupeuéléh buet lôn. Lôn bék kupeuéléh buet syedara-syedara laén, baik di luwa maupun dalam. Mandum geutanyoe bék saléng peuéléh. Tapi peubuet laju, kemudian susun keukuatan. Bansigom Aceh, peugot perhitungan nyang beutôi-beutôi, telepon. Miseujih lôn keuneuk peugot geurakan, telepon Teungku, peue kheun, Panglima Pang Sumatera, telepon Abu Laut, telepon teungku-teungku laén, lôn hana tusoe-tusoe nan, lôn, peue dum, Awi-awi dum hana lôn, hana tusoe nan. Nyang ka peunah beudôh-beudôh dum. Telepon ureuëng-ureuëng nyang kira fokus terhadap persoalan Aceh. Baik nyang geupeugah salah, ureuëng paih, nyan hana teupeue, tapi nyang fokus. Telepon, peugah keukuatan. Bék ban lôn seurukan kan hadang ureuëng droen. Até droen seurukan lôn hadang. Nyan sampai kiamat. Awaknyan dipeuék boh droen seumaken treb. Peugah beuteuga-teuga that jih taklik-klik bak Facebook, teutap dipeuék boh. Tapi sikureueng-kureueng jih ka lheueh tapeugah, rapé pot boh, pot boh keudeh. Ha, tapi nyan na mampu na. Ha, Iskandar Palu, "Assalamualaikum Teungku Syeki. Salah tanyong bak si Muzakir Manaf, peue jinoe jih mantong GAM? Meunyoe mantong dibalek cara, meunyoe hana lé, ka jeulaih hana dalam perjuangan." Ha, nyang lagée nyan geupeugah komentar oleh Iskandar Palu. Tujuan nyang kon geupertanyakan. Jadi hana jeuet tapeusalah. Ha, Yusri Talib sedang menonton. Kru semangat. Tamong laju, nyoe ka rab sijeuem. Ka rab sijeuem lôn peugah haba, mungkin hana meutamah-tamah anggota member nyang nonton secara langsung. Mungkin jeuet neusipreuk meupadub at. Mudah-mudahan beutroh haba lôn nyoe keu mandum syedara-syedara teuh. Jroh Teungku Tompul, jinoe lôn saran bacut bak droeneuh, keu peujuang na di dalam dan di luwa, jinoe bék lé peubeutôi droe keudroe. Mari sama-sama lé geutanyoe tapeusaboh droe mandum, trok tapike keu hasrat Aceh, bék lé takeucam. Saboh droe hai bansa. Hai nyang ka lôn serukan, di hana lôn hana, untuk sesama droe teuh teukumpul, baik di dalam maupun di luwa, ka lôn peugah, bék peutheun ego, bék peugöt kelompok-kelompok, tapi ngon kelompok laén saling bermusuhan. Nyang ka lôn himbau, nyoe kita peugöt secara langsung teukumpul. Julfansyah, beusapeue kheun, beusapeue pakat jinoe tanyoe bansa Aceh. Bék peutheun ego maséng-maséng kelompok. Oh ka meuhasé nanggroe, soe nyang galak keu pangkat, jok tudong nyak keu gobnyan. Nyan peunteng that, bék ikot nih atau Jawa. Ha, nyan ka beutôi Zulpan Syah. Nah, seubeutôi jih lagée nyan. Geutanyoe uroe nyoe takeumbalikan peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka ikoh taloe, nyang ka icok MoU raseuki hana ditanggong jaweueb. Uroe nyoe ka jak cok-cok jabatan, ureuëng keureubeuen meuploh ribée, keureubeuen harta, keureubeuen nyawöng. Uroe nyoe beudé GAM takoh-koh hana tanggong jaweueb. Lheueh nyan dinoe peusoalan Aceh, fak liak. Nyan dinoe nyang peureulée tabeureugerak keulayi. Jadi lagée nyan nyang lôn maksud, Teungku Zulpan Syah dan Teungku Tumpul dan Teungku Muklis Manggeng sedang menonton. Jadi nyang lôn peugah nyang lagée droen peugah cit, maka nyang lôn peugah ata droen peugah, ata lôn peugah. Ata lôn peugah, ata droen peugah. Ha, seubeutôi jih lagée nyoe. Cuman dinoe peusoalan jih, u mandum keukuatan-keukuatan nyoe mantong peuteundée goe. Nyoe nyang hék teudat. Ha, jadi, saboh sisi peugah untuk keupeuntengan bansa Aceh. Uroe nyoe hana tapreh-preh lé. Kamoe kon lé KPA, kamoe GAM. Tapi alèh até peugah ureuëng laén GAM, sang-sang ka kon. Jadi nyoe nyang teujadi ka lheueh tapeugah, definisi GAM adalah u mandum GAM nyan adalah dari rakyat Aceh. U mandum rakyat Aceh nyan jeuet takheun GAM keutika jih beupikir untuk keupeuntengan Aceh, keupeuntengan nasional Aceh. Tapi keupeue mandum, padub GAM-GAM barokon nyang kha-kha, ureuëng nyang ka jeuet keu sambong jaroe Indonesia, han jeuet lé takheun GAM. Nyang ka lheueh lôn peugah definisi, keucuali tobat. Ha, lakée amphon. Ha, jadi, klarifikasi, lakée meuáh, barô jeuet. Tapi meunyoe awak nyang ka lalée lagée jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, jeuet keu DPRA, han jeuet kheun lé GAM GAM. Nyang ka lheueh lôn peugah lé tapi, nyan definisi GAM nyoe milék rakyat. Rakyat nyan jeuet keukuatan GAM. Ka lheueh lôn peugah uroe nyoe, nyan mandum na peuran maséng-maséng. Jadi bék taanggab GAM nyoe keukuatan nyang na bak TNA GAM, TNA inoe mantong. Nyang muprang-muprang mantong. Kon meunan, u mandum geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada GAM. GAM nyoe rakyat, rakyat nyoe adalah GAM. Kemudian, keutika nyan GAM, anggota GAM ka itamong keu jeuet keu pemerintahan, pemerintahan Indonesia, nyan berarti pengkhianat. Gubernur pengkhianat, bupati pengkhianat, DPRA pengkhianat, DPRK pengkhianat, ketua Pramuka pengkhianat. U mandum sambong jaroe Indonesia mandum pengkhianat. Oleh ureuëng GAM. Nyaman. Tapi u mandum bansa Aceh uroe jeuet ingin jeuet keu GAM, asai bék jeuet keu sambong jaroe, jeuet takheun GAM. Nyoe mat definisi nyoe. Jadi bék ya tanyong lé pat droe watée kamoe muprang. Oh that, kamoe ka lheueh muprang, muprang gata. Oh peugah gata, gata menyerah. Bék tatanyong pat gob watée kamoe muprang. Meunyoe gata ka menyerah, peugah kamoe ka menyerah. Sambong ulée gata. Mangat tadeungoe. Tumpul, beutôi that Zul. Lôn hana tusoe pernah peugah statement lé Teungku Zul. Dan Benny Guruka. Jadi, na nyang ka lewat-lewat, nyoe ka sijeuem. Hana meuteumé sapa-sapa ureuëng droeneuh, lôn jamak mandum bansa lôn, bansa Aceh, baik nyang neunonton langsung, nyang neunonton eunteuk, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Khaidir Kupi. Aceh dinoe ka cibri hana meusaboh lé. Sangkira geutem meusaboh Aceh bagaih seuleusoe. Jinoe lam ulée jinoe proyek, ka sibuk ngon péng. Hana soe pike lé untuk peujuangan Aceh lagée cita-cita tu. Nyan ka beutôi Teungku Khaidir Kupi. Nyoe keuh di uroe nyoe, watée tapeugah nyan, hana meungaku. Bék até keuneuk peubuet nyoe dipeuéléh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, maka jih brat that uroe nyoe tabeugrak watée masa keukosongan masa DI. Watée masa DI geupeubeudoh lé Teungku Hasan, memang brat cit, tapi hana seubrat watée dinoe, watée ka icok damé nyoe, nyoe brat that. Karena keukuatan MoU Helsinki untuk memperhancurkan, melembur, memporak-porandakan ideologi luar biasa. Luar biasa. Nyoe brat that-that meutanom tu. Jadi ban tapeubeudoh lom phon nyang haba nyang sangat tajam, pat droe watée kamoe muprang. Nyan tajam that. Lheueh nyan, kamoe ka lheueh meumuprang. Ha, pat gata barokon, kamoe hantom deungoe gata. Nyan saboh bahagian nyang dipeuleumoh geutanyoe, dipeuhanco geutanyoe. Ha, tapi nyang gawat lom, ureuëng nyang saban-saban cit mantong pike teuhadab nyan. Nyoe nyang mubuat, nyang tanyoe meunan cit lom. Nyoe gawat that cit. Jadi, nyoe keuh nyang membuat nyoe cerebre Teungku Khai, peue keuh na, Khaidir, Khaidir peue kan, bunoe. Jadi meunan. Jadi inti jih, nyang lagée nyang teujadi uroe nyoe. Jadi, göt that hék bak tapeuglah him lom uroe nyoe, lheueh M. Ulôn Singki. Karena mantan-mantan panglima nyang ka mangat-mangat, ka le péng awaknyan. Ka ék moto mewah-mewah. Ka tinggai bak rumoh geudong. Otomatis, seubahagian ureuëng ideungoe asai ka ijok pieng kopi ka ideungoe, asai ka ijok rukok ka ideungoe. Nyan hék that meuteungku. Ha, ban kon lheueh cok péng tok lian dipeuék boh nyang hana cit. Mangat meujép-jép kupi nyan. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka hék that. Maka pakon lôn peugöt siaran langsung nyoe. Lôn bergerak dari 2008 lôn peutrang-peutrang. Lheueh nyan 2014 lôn peunyata bak saboh siaran langsung bak TVRI. Lheueh nyan sampai uroe nyoe lôn peugöt lom konsep jih kiban lom. Seumoga nyoe aneuk bansa beusadar, beumandum geutanyoe meusaboh droe. Nyoe sabe lôn sampaikan. Lôn hana, lôn jak peugah hana-hana meu'oh ngon peuti gubernur. Lôn hana jak peugöt hana-hana meu'oh ngon peuti panglima-panglima nyang ka mangat-mangat nyan. Karena ilôn hana peureulée mangat bak awaknyan. Hana peureulée kupi lôn bak awaknyan. Hana peureulée abi bu lôn bak awaknyan. Karena tujuan perjuangan kon jak preh-preh bu. Tujuan perjuangan kon jak preh-preh kupi. Tujuan perjuangan kon jak peurayeuk awaknyan lheueh nyan jak seumah-seumah awaknyan. Tujuan perjuangan adalah mengangkat harta martabat bangsa Aceh, bansigom Aceh, bansigom dunia. Jadi, yaitu dengan kedaulatan. Jadi, nyan tujuan perjuangan. Ilôn lôn bicara ateueh dasar perjuangan. Hana lôn bicara ateueh dasar gubernur. Oh, konsep gubernur akan begini, akan hana, nyan mandum sambung jaroe. Bah bicara lé ureuëng laén. Ha, bah bicara lé ureuëng laén. Maka ilôn pakon han lôn tanggapi nyan. Karena mungkin kana ureuëng laén, han jeuet saban-saban lah. Mungkin ureuëng laén jeuet tanggapi nyan. Di lôn hana. Karena di lôn lôn cok risiko untuk lôn peugah haba nyoe. Dua belah pihak lôn cok risiko. Ngon Indonesia lôn cok risiko. Ngon partai pengkhianat lôn cok risiko. Dua boh cok risiko. Beuh mantong teujadi. Tapi meunyoe lôn keucam tok peuti gubernur, berarti lôn cok risiko ngon gubernur tok. Hana lôn cok risiko ngon pengkhianat. Nyoe itu bermain-main inoe kekuatan tu. Jadi keucam nyoe, cok aman rot dih. Keucam jih cok aman rot noe. Nyoe nyang teujadi ulôn. Ilôn hana peureulée aman ngon awaknyan. Nyan adalah pengkhianat, hana peureulée lôn minta aman droe awaknyan. Oh, Teungku, watée neupeugah haba, beuteurarah, beujeulaih. Kiban lom jeulaih sekali lagi nyang lôn peugah. Persoalan Aceh uroe nyoe adalah persoalan perjuangan Aceh merdeka di balik untuk otonomi. Nyan persoalan rayeuk lagée na. Nyan wajéb lôn peugah. Nyan ingat. Soe nyang cok otonomi? Peureté nyang cok damé nyan. Soe nyang peukong, peue kheun, otonomi nyan? Peureté panglima-panglima nyang jicok jabatan bak RI. Nyan wajéb lôn peugah. Kiban hana mato lôn peugah. Hana mato kareuna lôn hana lôn peugah jak lieh-lieh punggong awak pengkhianat. Hana mato kareuna lôn hana lôn peugah jak lieh-lieh punggong peureté gubernur. Nyan mungken ureuëng droeneuh anggab lôn hana mato. Jadi nyoe nyang peureulée neupahami uroe nyoe. Meunyoe mantong jak dukung pengkhianat, ya wajarlah. Watée neupeugah haba tertib, teratur. Hah? Watée peugah haba han tajeuet sagai peugah haba, bék peugah nyang gubernur bék piléh kali nyoe. Bék piléh bupati han tajeuet peugah. Karena meuharab. Aci eu bak video-video tu. Nyoe lôn lakée meu'ah. Peue kana nyang han jeuet peugah? Kana hana mangat ngon pengkhianat? Peue gohlom geuneuk peugah, kana geupeugah teuka toe-toe nyan. Nyan hom cit, tapi keunyataan jih na cit kalon jeuet-jeuet video. Na cit kalon jeuet-jeuet siaran langsung, na cit kalon. Na lagée Teungku Syeki peugah. Phon Teungku Syeki peugah peuhareuem piléh awaknyan jeuet keu gubernur, jeuet bupati. Na, meunyoe tanyong lé, soe nyang na jeuet peugah? Baik di luwa maupun di dalam. Soe nyang jipeugah? Oh, mandum cari-cari aman ternyata. Padub na treb ka MOU nyoe hana mupeucap nyan. MOU hana lazim. Pakon hai jipeugah peunyakét nyang membuat MOU hana lazim na kheueh ureuëng nyang cok damé nyan. Jak koh beudé GAM. Jak koh, jak peububa TNA GAM dan TNI inoe. Akhé jih cebre teuh. Jak piléh gubunur, bupati, akhé jih cebre teuh. Ka le that ka tim-tim ses sinan. Sama-sama tim ses mupake. Akhé jih hana lé seumangat untuk tapike keupeuntengan Aceh. Na ci deungoe inoe bak video-video. Hana lôn seubut ureuëng meunyoe ka lôn kheun meunan. Na ci eu bak video-video nyang droe nonton-nonton bak YouTube. Peunah iteubiet su lagée Teungku Syeki? Peunah? Meunyoe ka ikeucam gubunur, gubunur. Hana keucam blah noe. Meunyoe keucam blah noe, hai jeuet keucam gubunur. Nyoe nyang teujadi ureuëng. Sedangkan persoalan na kheueh keu dua belah pihak, keu gubunur, keu peutinggi, keu RI, keu GAM. Dua belah pihak teujadi persoalan ureuëng di Aceh. Meunyoe tapeugah droe teuh GAM, berarti tarek ureuëng-ureuëng GAM saboh wilayah ilée. Hanjeuet lé tamong bak RI. Meunyoe peugah RI, berarti hanjeuet lé ngon GAM. Harus antara GAM dan RI tetap lagée soe. Ureuëng nyoe kon panglima gohlom sapeue-sapeue ka calon droe keu gubunur. Nyan kondisi peue mampu hana mampu hana tateupeue. Asai kaya garang-garang mutang-mutang panglima, calon yue droe. Meunan cit wilayah, asai mutang-mutang panglima, calon droe bupati. Mapeue tapeusalah gob? Ureuëng ka tacok jabatan bak RI. RI galak ya. Ureuëng nyoe peue nyang teujadi di Aceh? Bacut-bacut lapor bak polisi. Antara GAM ngon GAM lapor bak polisi. Antara masyarakat-masyarakat lapor bak polisi. Pane yum deungoe. Sigoe-goe tageureutak tu. Pane jak deungoe. Hana deungoe Teungku. Nyan pasal lôn peugah, agar beuna perubahan cara berpikir, beuna perubahan cara bertindak. Jadi bék sia-sia. Memang ilôn nyoe adalah wilayah lôn, lôn peutrang nyang gohlom trang. Lôn peukuat nyang gohlom kuat. Nyoe bideueng lôn. Bék na tanyong lôn pat droe na teuka muprang. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droe meunyoe. Maka jih lôn peugah, nyoe dalam menjelang 4 Desember ukeue lôn peugah, nyoe wajéb bansa Aceh meusaboh droe. Saboh komando. Walaupun le keulompok. Neupike nyan, nyan barô jeuet taancam gob. Meunan cit untuk watée bak buleuen 11, syahidnya Teungku Lah, hai lôn tuwoe. Uroe nyan lôn peugöt siaran langsung bak menyambut syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe na ureuëng pike lom. Keu panglima nyang gagah, na ijak awak panglima-panglima nyang ka mangat nyan bak kubu. Bak keuluwarga, hana. Nyang na ipeumangat droe, inoe ngon awaknyan, kon mantan-mantan TNA. Ngon awaknyan adalah pengusaha-pengusaha nyang sama-sama le péng. Nyan ngon awaknyan. Ban ploh GAM-GAM nyan, peue ipeugah? Ék PAM. Nyan ipeugah, na malée tu. Mantong cit daya lamiet awaknyan. Ha, ék lôn pike ureuëng droe. Peugah lé eunteuk GAM kini, kamoe mantong GAM. Tapi hana neutuoh kiban posisi ureuëng droe neukai di Aceh, hana yum neulé. Watée lôn peugah keu lôn neuseurang. Keunyataan nyoe lôn peugah teungku-teungku meutuah. Ilôn weueh keu TNA. Keu GAM dan inong. Hana lé yum. Ilôn ingat lom lagée kak peukheun peukak nyang dipeureulak nyan. Nyang geupeugah haba ureuëng nyan. Luar biasa. Kak Fatimah tu. Jadi TNA GAM TNA inong uroe nyoe ka geurasakan mandum. Tapi keumando hana umpat. Kenapa mantong preh keumando bak panglima nyang ka jeuet peungkhianat? Mantong preh keumando inan. Ka gana jalan-jalan seumeu udeb. Watée dibentuk lé wilayah hana keukuatan, hana péng, hana beudé, hana ini, hana itu. Watée tapeugah itu, ya, keu bak geutanyoe. Ibeubeubankan bak geutanyoe, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyan sengaja diciptakan lé awaknyan. Ipeugah, ipeugah na, ipeugah-peugah Syeki masalah meusaboh-saboh droe pat péng, lakée péng. Ka seungab laju hana pat peugah haba. Nyan ipeugah lom masalah nyoe peukong ju keukuatan TNA pat beudé, ka tanyong nyan. Bék neutanyong bak lôn, bak awaknyan nyang koh neutanyong. Nyoe seuharôh jih. Ka jai that beudé nyoe ka ikoh-koh. Le beudé nyoe ka isom-som keudroe maséng-maséng. Nyoe bèk na talakèe bak lôn. Ka lheueh tajok jameun kon, baik beudé maupun aneuk beudé. Ka lheueh tajok. Ka ikoh inoe. Watèe tapeugah nyan, ka jak tanyong bak tanyoe. Ka ilakèe bak tanyoe. Bacut-bacut neukirém péng. Bacut-bacut meunoe meudeh. Nyoe nyang teujadi. Tapi lôn mahami, sebahagian aneuk bansa memang keuadaan ka ipeugasien. Tapi cara nyoe nyang ék talawan nyan hana meucéh ngon beudé lôn peugah. Talawan awaknyan bèk tapiléh-piléh lé gubernur. Bèk tapiléh-piléh lé bupati. Bèk tapiléh-piléh DPR, DPRK. Beuphak luwah awaknyan lagèe phak luwah tanyoe sigoe. Nyan ban phak luwah barô meusaboh lom lagi. Nyan ka meusaboh lagi. Meuhan sampai kiamat hana meusaboh. Nyan cit pike. Maka taci buktikan sigoe bak 2024 nyan, bahwa bansa Aceh hana piléh-piléh awaknyan. Pakon hana boikot meusigoe? Hanjeuet lôn boikot pemilu, karena nyan adalah ata Indonesia. Ata Indonesia. Meunyoe tapeuleueh kata-kata boikot, jipeuhabéh teuh. Boikot han maséh, nyoe jipeuhabéh. Nyang ék dilèe tapeugöt cara teuh, u mandum panglima-panglima nyoe bèk piléh lé jeuet keu gubernur, bèk piléh lé jeuet keu bupati, bèk lé piléh jeuet DPRA, beuphak luwah lé sigoe. Nyan barô ék tapike nyoe. Barô watèe ka meusapat, barô tapike laén. Mah hana cara. Ha, keucuali kalau lôn peugah geupunoe, nyoe simak video lôn babeh dan nonton. Ha, nyoe haba nyoe teuntèe pasti harôh meucampu-campu haba. Neusimak. Keutika peusoalan Aceh nyoe ka meusaboh bansa bansigom donya, ha, saboh keumando, peuleueh peusoalan Aceh nyoe bak ulama. Cok ijtihad dan ijma. Peue kheun ulama? Oh, meunyangkot deungon pilihan gubernur, geukheun di ulama, piléh si A, si B. Jeuet tacok, jeuet tacok cara droe. Meunyoe hana geukheun lé ulama, bèk piléh, bèk piléh. Meusigoe jih bèk tapiléh. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi, oh, misalnya bak saboh uroe teuh taduek pakat rayeuk, geukheun lé ulama dari pakat rayeuk nyan, nyoe paih tasa usung teungku geutanyoe, Teungku Muzakir Manaf, gobnyan ahli terbang. Mampu ini, mampu itu. Gobnyan kesehatan fit dan setuju gagah gobnyan, punya brewok umpama jih. Oh, meunyoe ka memang cocok tapiléh. Hana meudaleh. Meunyoe memang ka sepakat bersama. Jadi kon kana Teungku Syeki. Tapi awaknyan harôh jipeutrang droe ilèe. Awaknyoe berarti ka jak lét-lét, peue, awaknyan ka siap jeuet keu sambong jaroe pada Indonesia. Berarti ka jeuet keu rakyat Indonesia, kon lé panglima GAM. Di watèe tacalon jih, bèk lé tapeugah nyan calon, nyan panglima GAM, calon gubernur, hanjeuet lé, malèe deuh. Karena GAM baiat hareuem cok jabatan bak RI. GAM hareuem seumah merah putih. GAM hareuem. Peue kheun lom laén-laén dunia meurakan ngon musoh wali dan seterusnya. Nyan na baiat, neupike mandum. Jadi ketika awaknyan tapeugah lom, nyan berarti geutanyoe ka tapeuleceh droe. Nyan berarti geutanyoe taikot penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan geutanyoe. Meunyoe taakui lom nyan mantan gubernur nyang jeuet keu panglima, berarti ka ikot tanistakan agama oleh tanyoe, tanistakan ideologi Aceh Merdeka oleh tanyoe lom nyang dukung nyan. Nyoe mat kata lôn. Jadi harôh neupahami. Maka jih uroe nyoe lôn himbô, nyan ingat bahasa lôn. Na lôn peugah keubencian, lôn himbô untuk meusaboh aneuk bansa, untuk saboh keumando. Taseurahkan peusoalan Aceh nyoe bak ulama. Karena uroe nyoe hana lé keumando. Uroe nyoe keumando teuh ulama. Inoe keumando teuh tokoh-tokoh 76 nyang mantong udép. Nyang hana ipakoe lé inoe. Nyoe hana soe pakoe lé, kan. Ha, inoe nyang jeuet keu GAM nyang keu ureueng nyang sajan-sajan geuti awaknyan meuduro. Nyan ipeugah GAM, kon dilap. Brat that dilap. Nyan kheun pelecehan. Nyan kheun penistaan. Ha, penistaan pada ideologi Aceh Merdeka. Lôn han lôn teurimong. Maka lôn bendera tetap. Walaupun han ék lôn peuék di luwa, di rumoh lôn tetap lôn peuék. Tetap lôn peuék. Kecuali kana nyang menyatakan bendera nyoe adalah bendera haram, hanjeuet tampil lé, ya mungkin apa boleh buat. Hana mampu lôn peuék sidroe. Mungkin laén rumoh lôn peuék lôn keubah. Paléng lôn keubah lam lemari droe. Ha, tapi nyoe kana nyoe momen hana ipeugah lom pernyataan nyan, alhamdulillah. Minimal lôn jeuet lôn peuék nyoe. Nyoe mat kata-kata lôn. Nyoe beuneuh pahami. Maka kecuali tapeuék ramé-ramé. Nyang laén lom. Meusigoe pih nyang ka laén lom. Ha, jadi nyoe harus neupahami oleh droeneuh. Karena nyoe siaran publik, siaran langsung dan seterusnya. Jadi u mandum ureuëng bisa diakses kepada pembicaraan lôn nyoe. Karena yang sangat penting lôn uroe, lôn jeuet lôn peutrang persoalan ideologi GAM, ideologi Aceh Merdeka, dengan uroe nyoe ka itamong jeuet keu pejabat RI, jeuet keu sambong jaroe RI, berarti nyan kon GAM lé. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Oh, persoalan laén berarti na bideueng droe masing-masing. Nyoe harus neupahami. Nyoe harus neupahami. Sekalipun ketika rakyat bersatu padu mandum, dibeuet referendum, sah mantong. Sah mantong. Tapi kon Teungku Syeki nyang beuet sidroe, u mandum bansa Aceh. Sah mantong. Meunan cit bansa Aceh mengatakan merdeka uleh mandum aneuk bansa, sah mantong. Tapi kon kelompok-kelompok. Nyoe jak peugah oleh partai hana mungken. Awaknyan sambong jaroe ibarat Indonesia. Jak peugah oleh gubernur hana mungken. Karena awaknyan sambong jaroe ibarat Indonesia. Nyoe jak peugah oleh padub-padub droe awaknyan nyang ka, nyoe hana lôn sebut na ureuëng, nyang lôn sebut dua droe. Karena memang ureuëng nyang ka na inan. Nyang laén hana lôn sebut. Ha, jadi meunyoe jak peugah oleh hana mungken, langsung nyoe. Ha, akan diancam jabatan dicopot. Akan begini, akan begitu. Meunyoe rakyat, kiban icopot rakyat. Hana icopot rakyat, paling meunyoe teujadi ka keu krek-krok dilée. Berarti meunyoe ramé-ramé dah hana meudalée. Meunyoe lagée masa sira jameun hana meudalée. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe bék na pike lé keu gubernur nyan. Bék na pike lé keu bupati nyan. Bék na pike lé piléh-piléh DPRA nyan. Nyan nyang jeuet lôn peusampoe. Ha, nyoe neupeukuatkan laju. Lôn peureulée keuneuk deungoe tiep-tiep video akan ikot menyampaikan nyan. Hana. Gohlom, tameudoa singoh, lusa dan seterusnya. Nyoe tameudoa. Meunyoe na geutem peugah bahwa hana piléh gubernur, hana piléh, berarti saban tanyoe. Saban keupeuntengan, yaitu keupeuntengan bansa Aceh. Yaitu keupeuntengan nasional Aceh, yaitu keupeuntengan GAM. Meunyoe setiap video nyoe hana geujeuet peugah lagée peugah-peugah haba bunoe, nyoe berarti payah tatanyong lé. Ho sibeuna tujuan nyan. Akhé jih saling curiga-mencuriga. Karena hana saling mendukung. Ha, padahai umpama jih contoh lôn peugah, Bank Sumatera. Ilôn pakon lôn peugah, karena gobnyan na komunikasi deungon lôn. Nyan adalah niet gobnyan luar biasa göt. Pakon lôn peugah, cuman cara mungken hana geutu'oh lom. Atau hana paih lom. Pakon, ureuëng nyang ka lheueh peugah, kamoe kon lé KPA, kamoe GAM, GAM ubit-ubit. Luar biasa. Nyan beuneupahami oleh ureuëng droeneuh, nyan cok positif. Ha, kemudian gobnyan nyang gohlom geupeugah, bék piléh-piléh gubernur. Bék piléh-piléh bupati. Bék piléh-piléh DPRA. Nyan nyang gohlom geupeugah. Nyoe neusuruhkan lé ureuëng droe, hai Bank Sumatera, na jipeugah sigoe lagée Teungku Syeki peugah, agar neudukung peue haba Teungku Syeki. Semoga Teungku Syeki pun akan geudukung peue haba droe. Ha, meunan cit Abu Laôt. Ha, gobnyan na peugah-peugah, bék dukung gubernur, bupati dan nyan pengkhianat, ka lheueh na peugah. Ha, dan ureuëng-ureuëng laén meunan cit. Aci coba tanyoe mandum tapeugah nyan ilée, walaupun lewat media, kon lewat tamu prang. Tapeugah-peugah nyan ilée. Nyan mungken mandum bansa Aceh dianggap ka saboh tujuan. Nyan ka saboh misi. Berarti nyang sangat penting uroe nyoe, bék lé berkelanjutan sambong jaroe Indonesia lewat GAM-GAM nyan. Meunyoe lewat ureuëng laén nyang sipil laén dum nyan, bah meunan keudeh. Singoh ban keukuatan tanyoe ka kong, keutika gob laén mat, bak takue jeuet tatarek. Tahila bak takue. Ramé-ramé tajak bak pageue gubernur nyan. Tapike. Tapi ban ka iduek ureuëng droe teuh, ka le peundukong, ka na ka mangat. Nyoe nyang hék lôn. Maka jih lôn suruhkan khusus keupada saleuem lôn keu Adinda Teungku Pang Sumatera dan rakan-rakan. Karena nyan mandum syedara-syedara tanyoe di dalam. Nyan mandum na hubungan baik ngon lôn tuan. Lôn kirém saleuem keu droeneuh Pang Sumatera, seumoga neutulông cit. Meunyoe memang meuoh, oh, meunyoe hana meuoh, nyan teuseurah droe. Lôn hana hanjeuet lôn paksakan. Na cit peugöt saboh pernyataan-pernyataan bahwa neuhimbau mandum-mandum bansa beumeusaboh droe. Kemudian geutanyoe ukeue bék tapiléh-piléh gubernur dari ureuëng-ureuëng nyang meusumpah droe ngon Aceh Merdeka. Bupati, DPRA, DPRK. Meunyoe nyan neutem sampaikan, teuntée lôn sangat lôn apresiasi. Seumoga aneuk bansa beumeusaboh ateueh tujuan nyang saban. Oh, teutapi droeneuh gohlom watée neusampaikan nyan, hana masalah cit. Ha, tapi makin cepat makin göt. Seumoga ureuëng geutanyoe nyoe bék salah paham di antara geutanyoe. Nyoe lôn lakée meu'ah, kon lôn intervensi droeneuh, Kon lôn jak paksa droeneuh, bèk teuk icok lom video nyoe dipeugah lom lé ureueng laén nyang kon-kon. Ilôn hanya himbauan. Oh, neudeungoe, alhamdulillah, hana neudeungoe pih hana peue. Karena itu na cara-cara droe teuh maséng-maséng. Ha, mandum cara-cara nyoe alat jeuet beutapeugöt saboh keukuatan. Ha, cuman oh miseujih hana jeuet kheun, bèk piléh-piléh gubunur, ka keuh. Oh hana jeuet kheun, bèk piléh-piléh bupati lam lintas panglima-panglima GAM nyang ka beubaiat, ka keuh. Oh bèk piléh-piléh jeuet keu DPRA, DPRK, ka keuh. Tapi lôn kirém saleuem keu droe-droe, kon keu Pang Sumatra mantong. Keu mandum nyang peugöt-peugöt video, nyoe lakèe lôn klarifikasi, lôn lakèe meu'ah. Kon keu Pang Sumatra mantong, keu mandum. Baik nyan soe, Abu Laôt, soe lom, le lah ureueng nyan dum, hana lôn soe, Awi dum, hana le dum. Dan na laén-laén dum. Mandum lôn hana lôn tusoe nan. Karena apapun hana lôn tusoe nan, lôn tusoe nan, mandum lôn apresiasi kepada droe-droe mandum. Cuman peusan lôn, harapan lôn, nyoe harapan tanyoe mandum. Keukuatan rakyat nyang independen, nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, seumoga mandum video-video nyoe tameusaboh video. Biar peureulèe tabicara sama-sama. Bahwa untuk tasampaikan pemikiran bersama, bahwa geutanyoe ukeue nyoe bèk piléh-piléh gubunur dari keukuatan panglima-panglima nyang ka meusumpah ngon Aceh Merdeka. Bèk piléh-piléh bupati nyang ka meusumpah ngon baiat Aceh Merdeka. Dan DPRA, DPRK, bah beuphak luyak sigoe. Watèe ka phak luyak nyan ka saban-saban phak teuh, nyan barô untuk tameusapat lom. Tameusaboh droe peue nyang pakat tajalankan. Ha. Oh, kemudian, lheueh tapakat geutanyoe ramé-ramé tameusapat aneuk bansa ateueh keukuatan rakyat. Kemudian taseurahkan bak ulama. Oh, kemudian beurubah lom cara até geubi ijma dan insya Allah, nyan tacok sikap nyan. Tapi sigohlom taseurah nyoe bak ulama, mari geutanyoe tasampaikan sikap bersama, baik bak status, baik bak mandum aneuk bansa nyang hadir aktif, peugöt bak status, tolak piléh-piléh gubunur, bupati dan seterusnya. Aci peugöt mandum status nyang mandum, seumoga beuleumah padub na aneuk bansa nyang ka setuju untuk melanjutkan perjuangan. Nyoe beuleumah. Nyoe até taserukan teuk mandum hana meu. Padahai lam até geutem, tapi hana meu. Mantong na harap-harapan. Ha, meunan cit watèe lôn serukan, aci lhat bendera putéh. Ha, nyoe hanya sebahagian kecil nyang tem. Tapi até geutelepon, siap mandum. Tapi watèe taeu tayue serukan nyoe hana. Tapi nyoe keuh peureulèe geutanyoe tabi penerangan-penerangan bèk bosan-bosan. Nyoe keuh akibat lôn peugöt penerangan-penerangan laju. Seumoga aneuk bansa nyoe beumeuikot untuk tujuan nyang göt. Ha, jadi maka lheueh lôn peugöt video nyoe, lôn cuba, lôn ingin kalon status untuk tulak piléh-piléh gubunur, bupati, DPRA, DPRK dari ureueng-ureueng nyang ka meusumpah ngon peujuangan Aceh Merdeka. Nyan lôn cuba kalon. Baik nyan lewat video, lewat status, lewat komentar, lewat peulontong. Nyan peureulèe lôn cuba kalon evaluasi. Seumoga lôn pun meutamah seumangat. Berarti geudeungoe, seupaham ngon tanyoe mandum. Nyoe meunyoe hana taevaluasi meunoe, nyoe hana peureulèe lôn kalon meunoe sigoe, hana tatu'oh padub na tingkat ka bansa Aceh ka meumahami teuntang Aceh. Ha, maka nyoe lagèe petisi lah, tapeugöt petisi sigoe. Ha, taci kalon dinoe petisi jih, padub na ramé nyang tem dukong haba-haba bèk piléh-piléh gubunur. Jadi sinan kita kalon bak video-video, oh, nyan mantong na bermain-main ingin peureulèe dukong si A si B sang. Atau mungkin gohlom keutuju, hanjeuet negatif ilèe. Tapi takalon teuk, oh, ka geusampaikan teungku nyoe, ka geusampaikan untuk bèk piléh-piléh gubunur ukeue nyoe, berarti nyoe ka jeuet taikot, ka saban pikiran. Jadi kira-kira lagèe nyan, nyoe ka sijeuem siteungoh, ka sép sijeuem siteungoh, tinggai watèe 5 menit treuk. Nyoe seumaken le ureueng nyang ikot, karena mungkin ban troh, ban geuteupeue, ban beurgabong, seubeutôi jih rak 2 jeuem lôn ék lôn peugah haba. Tapi nyoe karena teulalu treb harôh lôn peugah haba, mungkin ureueng-ureueng droeneuh nyang ka tamong mungkin bisa saja bosan, harôh hana masalah jeuet teubiet, bai gantoe lé ureueng laén nyang tamong. Tapi haba-haba lôn nyang ka, jeuet neuputa keumbali. Tapi nyang sangat penting poin nyang lôn peugah adalah peugöt sigoe status atau video bahwa geutanyoe siap bersama-sama hana piléh-piléh gubunur bak 2024 ukeue bak pilkada nyang jalur dari ureueng nyang ka baiat ngon peujuangan Aceh Merdeka. Aceh sigoe piléh status. Nyoe hak rakyat. Hana meulanggar huköm nyoe. Nyoe hana meulanggar huköm. Karena nyoe hak rakyat berpendapat. Hak rakyat memberi dukungan atau hana memberi dukungan. Lôn pih hana lôn paksa. Hana lôn paksa roh harôh tuléh. Ha, cuman tinggai takalon. Padub na droe ureuëng beurani tuléh nyan. Ha, nyoe singoh nyang beurani lôn tuléh akan lôn akses nan-nan ureuëng nyan, semoga jeuet keukuatan geutanyoe bersama, semoga geutanyoe ukeue jeuet takomunikasi. Meunyoe nyang gohlom beurani tuléh, kon berarti lôn peujeuet droeneuh droe kon. Nyoe nyang ka beurani-beurani tuléh, untuk lôn kirém nomor telepon, semoga setiap statusnya lôn kirém untuk nomor bak inbox. Nyoe lôn ulôn. Ha, jadi lôn kalon tu. Ha, lôn kalon padub na le ka. Ha, jadi meunyoe ureuëng nyang hana beurani tuléh, hana peue neulakée lôn telepon lôn. Ha, bah neudeungoe lewat Facebook mantong. Ha, jadi meunan cit nyang terlalu jiôh perbedaan pendapat ngon lôn, umpama jih malah dikecam, malah diteunak lôn, biasa lôn blokir. Pakon lôn blokir? Semoga minimal bék meutamah ureuëng lé likot nyan. Lôn blokir laju. Jadi lôn lakée meu'ah cit. Ka lheueh lôn blokir ureuëng-ureuëng nyang dum, mungkin karab meureutôh ka lôn blokir. Ha, karena setiap komen ureuëng taturi dan berkawan gohlom trok di teumeunak adoe, taturi tan. Berarti lôn blokir laju, hana mulang lé ureuëng nyan. Ha, meunyoe ureuëng lôn kalon ka lheueh berteman, nyan jareueng. Jareueng nyang teumeunak. Ha, tapi lam ureuëng na sidroe-droe, lôn blokir lom. Ha, nyan jadi lôn lakée meu'ah. Kon sengaja lôn blokir peue-peue, tetapi lôn hindar bék terjadi geutanyoe meupaké sesama geutanyoe nyang hana urusan ngon koh taloe perjuangan. Ha, jadi lôn kirém saleuem keu ulôn droeneuh, kru seumangat. Nyan na JF, JF sudah nonton, lôn hana kusoe-soe JF nyan. Julfan kan. Ha, jadi kru seumangat mandum, Teungku Tumpol dan mandum, Muklis, Manggeng mandum, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, dan mandum syedara-syedara lôn di luwa nanggroe, hana lé lôn jak peulé jak tanyong-tanyong lé ureuëng luwa nanggroe. Teuseurah ureuëng droe di luwa nanggroe. Inoe nyang kamoe pike inoe dalam nanggroe. Dalam nanggroe nyoe semoga meusaboh, han ék lé jak campu ureuëng luwa nanggroe. Peue nan peugöt-peugöt keudroe inan. Han ék lôn pike nyan urusan. Ha, jadi uroe nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe ureuëng dalam nanggroe meusaboh. Karena Aceh nyoe kon milék ureuëng luwa nanggroe, milék bansa Aceh nyang na di Aceh. Peue nyang tapeubuet, tapeubuet tanyoe. Karena uroe nyoe nyang takawai inoe lé ureuëng tanyoe. Ha, maka jih lôn peugöt uroe nyoe seumaken teugas keuras. Aci peugöt lé bak status maséng-maséng. Untuk peugah bahwa hana piléh-piléh gubernur bupati dari list lintas daripada ureuëng ka meusumpah. Nyan saboh. Nyang keudua, tuléh mandum geutanyoe bansa Aceh siap meusaboh droe. Ha, nyan kira-kira lagée nyan poin-poin nyan lôn tok nyang lôn keuneuk kalon di dalam menjelang 4 Desember ukeue. Ha, 4 Desember ukeue, dan kemudian beuna keukuatan rakyat. Ha, dan meunan cit dalam menyambut syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i bak buleuen 11, nyan selalu takalon tanggai nyang beutôi lom, peue tanggai 22, peue tanggai padub, takalon lagi. Ha, jadi, nyoe nyang peureulée untuk di dalam setiap tanggai-tanggai penting nyoe, itu harus hadir untuk tajak diskusi, tajak sharing-sharing, tajak sapa-sapa, semoga nyoe bék gadôh hubungan kawan, bék gadôh hubungan ngon, nyoe tasambong tapeukuat hubungan. Jadi, nyang peureté-peureté pengkhianat nyoe neuhalang ju beugadôh ju. Bék lé sajan tanyoe. Ha, bah sadar keudroe nyan. Jroh Teungku, nyoe geutanyoe mandum, ilôn hanya lôn seuru. Neupatéh, hana neupatéh, teuseurah ureuëng droe. Karena Aceh nyoe kon milék lôn, milék geutanyoe mandum. Geutanyoe punya hak nyang saban untuk tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat keuturonan teuh. Ha, maka uroe nyoe, keutika uroe nyoe nak piléh-piléh lom gubernur nyan, berarti droe ikot neupeuhanco tanoh ié, ikot neupeuhanco bansa, ikot neupeuhanco mandum peujuangan. Berarti droe bahagian ikot menistakan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kreueh. Nyoe harôh neusimak haba nyoe. Oh, hana setuju, teuseurah. Tapi nyan harôh neupahami. Jroh, jroh lôn sigoe teuk saleuem peumulia nyoe watée lôn beuet jaroe 12, nyoe wie, nyoe uneuen. Bék masalah jaroe mantong jeuet keu masalah. Ha, nyoe jaroe uneuen, nyoe jaroe wie. Ha, jadi saleuem peumulia lôn keu droe mandum hana pri-pri. Ha, that weueh até keu droeneuh, TNA agam, TNA inong, aneuk yatim, janda, masyarakat nyang bantu untuk GAM seulama nyoe hana soe pakoe. TNI, polisi nyang barokon dari TNI, polisi nyang jeuet keu GAM, nyan pih hana soe pakoe. Nyan le that-that dum. Jadi dasar nyoe keuh lôn sipeuek saleuem keu droe mandum. Nyang na meumpok, hana meumpok, nyang meusambong, hana meusambong. Nyoe keuh deungon lôn peugöt siaran langsung nyoe, geutanyoe lheueh beumeusambong teuh mandum. Nyoe tujuan lôn. Nyoe tujuan nyoe. Jadi meunyoe na salah lôn ngon droe, lôn lakée meu'ah. Meunyoe na salah droe ngon lôn, lôn peumeu'ah, dari awai ka lôn peumeu'ah. Tapi nyang gohlom jeuet tapeumeu'ah adalah keu pengkhianat. Keutika jih hana ilakée meu'ah. Tapi keutika pengkhianat nyoe ilakée meu'ah, pengkhianat pun harôh tapeumeu'ah. Nyoe ban geutanyoe harôh tatampilkan uroe nyoe. Tapi deungon catatan, tapeugah bak statut bahwa geutanyoe hana piléh-piléh gubunur, hana piléh-piléh bupati, hana piléh-piléh DPRA, hana piléh-piléh DPRK untuk 2024. Kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keudroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.